age óite loiyóre, onor góror, onor somazor, onor eriyar, one ze elakat tákok na keno, eçe uggwá boro mufti sáb accíl né náki no accíl? Eçe uggwá boro muháddis sáb accíl né náki no accíl? E muháddis sáhebor batá diya, e mufti sáhebor batá diya, Kuran edde hádisottún ze elóm mana edde onore talim di, íbaye zuk zuk dóri soli aiyédde honódin yián monuzai amol gora no zaibo. Eén zodi no hoó de óile, ehóno foijjonto amol gorat tákiban. Zetukkún foijjonto e zugor ulamaye keram ókkole biyaiyé de, e zugor ulamaye keram ókkole elóm foraiyére mufti banaiyé de, muháddis banaiyé de, onor somazor maze asé de danda ottún, banda ottún, sóiyi torika loi ítarattún fori aiccé de, eki silsila loi, eki torika loi fori aiccé de, endilla muháddisine keram ókkole zodi onore zodi no goitté hoó de óile tohón no gorí faribá. Ar zodi Londonottún boi, Amerikattún boi, Yurupottún boi, Mokka Modina Córifottún boi boiyóre, ítara arek lainor fonná fori diyóre, e lainor ulamaye keram ókkolore ehanotor nozore saiyóre zodi ín mokruh, ín jaiz nái, ín haram, ín hádisot nái, eén hoó de óile, ín onuzai zodi añára amol sári di félai de óile, tóile nizor forossán cúndor goríyore añára sóiyi torika loi fori neri no fari cúkkurbaror din. Ére zodi sunnot nái, jumar nomazor age sunnot, foros sunnot, hoçé asé eén hoó de óile, añár forozor maze turuti ói de óile, e foroz yiánor turuti loiyóre kiyamotor maçor din añáre tíya goráibolla rasta dahá diye diba de ar honó mana asé né? Otoco nomazor agor sunnot, foroz sunnotor ekkán ekkán moksod asé. أولا لدفع الشيطان وبعدا لجبر النقصان. Ó musolmanor maa boináin ól, nomazor agor sunnot, foror sunnot, ze somosto nomazor maze agor sunnot asé, ze somosto nomazor maze foror sunnot asé, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? أولا لدفع الشيطان. Añí ze ebadot goríbolla mosóidot aiccí, ebadot yián bicí boro, zeçé bála ham asé, eçé cóitanor dúka asé. Añí bála ham yián, dami ebadottán emon bafe goijjúm, ze bafe añáre cóitane dúkat félai no fare. Subhanallah. Hoto foóila sunnot fora foredde, nomaz yián añí foroz nomaz adai goijjúm, yiánor maze cóitanor dúkaye añáre dúkat félai no fare. Subhanallah. وبعدا لجبر النقصان. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, nomazor uore ze sunnot fora fore, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? Ín hono nomazor ongco no, nomazor hono juz no, foroz nomazor. Tarfore añí edde onottún nomazor fore sunnot kiyólla fora forer? Age fora foredde íba to cóitanor dúkattún basibálla, añár ebadotor maze zeno cóitane dúka félai no fare. Baade foridde nomazor fore, ze nomazor fore sunnot asé, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? Añí edde onor nomazor maze zodi honó dhákottú zodi nuksan ói giyé de óile, nomazottí bohú manúic bazaror góror hísab goré né náki no goré? Nomazottí fuzzí aindor monot uçé, bebsar monot uçé, egana gucthír monot uçé, ziyán mukhosto no accíl yían nomazor bútore mukhosto ói zagói. Ek ekzonottú ek ek híyalor harone nomazor maze ze nuksan ókkol óiye, Allah taala e sunnot inor binimoy nomazor maze nuksan óiye de yían bóri dibolla añí edde onottún nomazor fore sunnot fora fore. Subhanallah. Ehón 14, 15, honó ki ruza raké de óile, Allah manúic íbar amolnamar maze 1-e 10, 3 10-e 30, 30 ruzar sóab dibo hoiyé, yián fazaile amal dara, fozilot dara añára buzít fari, ín añára Caban hísabe rakír de no, ín sóab de hísabe rakír, ér bútore zodi Caban macór íba zodi ruza fozilot ola de óile, íba hé goli giyé, subhanallah. Endilla amol ín añára maincóre cíkka dir, masala bair goijjé de no, fozilot bair goijjé de. Añára hodin hadisot nai, e nai, se nai. Sáçite, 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 namazor agor sunnot, foror sunnot, beggún bad di, namaz zendilla foijjó, endilla zodi añára zin namaz forir eçé, e namaz zodi kiyamotor maçor din zodi Allah amolnama kúle, basibar honikka suzuk asé? Hoó na ze, Allah Kurane Kerimor modde ki formaiye? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ayat donor bútore kamel iman asé né náki nai? Imandar, kamel imandaror sówan foijjonto fori zodi, ere bútore ekkán óilde, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ói maincór nomaz, ze maincór nomazor modde íbattún khucu huzu thík tákibo, mon thík tákibo, dil thík tákibo, íbar mon héyal bazarot no zaibo, góror bútore no zaibo, hísabot no zaibo, lendenot no zaibo, fuzzíain dór mikká no zaibo, ze maincór nomazor modde khucu Cóu edde huzur sáte no bas óibo, manúic íbar iman ó kamel óiye, manúic íba yó kamiyab óiye, alhamdulillah. Cúdu e ayator torjoma onuzai zodi one sinta goron, en hono nomaz onor zibonor modde one dui rakát nomaz fore dahái fariban né, ze nomazor modde onottún ekká gorí to bar kul kéyal no zade dile hono dui rakát nomaz asé? Te ki diyóre one kamel imandar forisoy diba? Etolla hoódde, agor sunnot, foror sunnot, iín amol goró. Thek bar no goijjó, kintu hádis zoif óiye, hoiye, hádis zoif óile amol gorá no zadde óile, añárar furbo furuc ól, onottún ar dami mufti, onottún ar dami muháddis, ítara ki honodin no hoilo. Tarár sok ki añdá accíl niki, meçá accíl niki tarár sokor modde? Ar tarár risas ottún ar tuáñr risas ki bála óiye de né? Tarár mukottún ar, tarár sokottún ar, tarár hanottún ar ki tuáñr sok hana ar dami óiye de né? Sual iín no uçíbo beggín? Etolla mera muhtarom dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Diyobandi nesab onuzai Hathazari Fotiya Madrasa, Koksbazar Fahartuli Rohmaniya Madrasa, Sakmar Kol Madrasa, Teknaf Jamia, Saprang boro boro madrasar modde zara hédmot gorí, alem boniyóre, onor zominot aiyóre imamoti gorér, onor zominot aiyóre hótibgiri gorér, Arkanor zominor boro boro madrasa, zun boro boro buzurgo ókkol accíl, iínottún alem óiyore ze somosto manúic ól alem boner, kemfor zominor modde bohú boro boro daura hádis foijjonto madrasa óiye, eçé akabirin hozorot ókkolor ehóno fukas asé, kintu hono alem bair óiyore zodi onore hono masala cikka dedde óile, notun zodi masala zodi onottún koçof fadde óile, boro uggwá alemor sáñte zugazug goriban. Huzur, e masalagan to añár dada, añár dada boro mufti sáb accíl, boro alem accíl, boro muháddis sáb accíl. Íbare manúice óle fir sáb mone goitto, boro muháddis, boro mufti sáb mone goitto. Íbaye añárare honodin iyanore najayes no hoó. Meherbani gorí añár dilor mazé cóba, e amol lan gorá zaibo né náki no zaibo, añáre talim do. En hoi íbattún talim hásil gorí baade íbaye za hoó ta onuzai soliba. Ete mobaile sai, omuk en hoiye, omuk en hoiye, omuk en hoiye. Tamacá hotá uggwá mobailor modde ki hoó de, fozail zeéñtte Caban macór fozilotor hotá boyan gorá cúru goijjé. Ó mare, manúic ar hodúnottú cúru ói giyé de, íba e hádisot nái, sóiyi hádisot nái, e nái, e nái, se nái. Are íba tuñí nái hoilé to añára hono tuáñr hotá no solir. Añára hono tuáñr usul onuzai zibon no solar. Tuñí hádisor ze usul boyan goró, íba to añárar torika loi no mile. Añárar torika Diyubondi torika, Diyubondi usul ze torika, Hathazari Fotiya Madrasar ze torika, añára e usul onuzai zibon haçai, e usulor mazé fozail inore na no gore, fozail inore há hoiye, etolla añára immodin solidde. Ruza rakí faijjó né, incállah? Fozilot keén hoiye? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يطلع، Allah pak Robbul Alamin, samai duniya, ze duniyar ottú ziyán asmanor dhíka lager, nisor tobkar asman ziyán asé, yíanot aiyóre Allah pak Robbul Alamin awaz dibo, ó duniyar musolman, في ليلة النصف من شعبان, Caban macór 15 tarík ratiya Allah taala céc asmanor modde kudurotor nozore zebábe aforer, ebábe aiyóre dhak dibo, ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له. Ó duniyar musolman, hono manúic asó né, nizor zindigir modde beci guná ói giyé, guná maf sóiya hono manúic asó né bonda? Añí Allar dorbaror modde dorhásto goró, añí tuáñr dorhástore honodin bek no diyum, subhanallah. Erfore hoibo, ó duniyar gorib manúic ól, maiyafua biya di no faror, morotfualla bou aní no faror, manúicor hózzo fúzi no faitto laiggó, fúziyáindore hábaibolla hózzo goijjó, nicá háibolla, mod háibolla, zuwa kélaibolla, manúicore hoctó dibolla, zulum goríbolla no, nizor femili solaibolla, nizor fúziyáindore sikissá goríbolla, manúicottún dár loiyó, udár loiyó, di no faitto laiggó, nammuk hala no goijjó, e ratiya añí Allar dorbarot aiyóre hát uthó, añí Allah tuáñre masum baiccár moto maf gorí diyóre, tuáñttu za za lage, añí Allah tuáñr zoruriyatore fura gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoibo, hono ferecani ola manúic asó né? Manúice duñrar, dhahaite duñrar, sure duñrar, bina duce manúic ókkole zulum goitto sar. Añí Allah, e ferecanittún añí basibolla sai, añár ferecanire ekka dur gorí do. Allah hoó de, ó bonda, e Lailatun Nisfi min Cabana mubarok moi rait diyanor borkote añí Allah tor ferecanire dur gorí diyum, alhamdulillah. Allah awaz de nisor asmanot tai. Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Ibne Majah Shorifor hadis. Ibne Majah Córifor hádis, Hozorot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorédde. Íno nái en hoiyó na, fozilot íno, zoif hádis en hoiyó. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allah samai asmanor modde aiyóre, ó guná maf soiya manúic asó nái, guná maf gorí ditam en hoibó. Ó rizik talac goróiya manúic asó nái, tuáñrare rizik diyum en hoibó. Ó ferecani wala manúic, ferecani dur goríbolla honókiya asó nái, añí Allar dorbarot dorhasto goríbolla, añí tuáñr ferecanire dur gorí diyum. Ó hajot wala manúic asó nái, añí tuáñr hajotore fura gorí diyum. Allar nobir hádis onuzai, يغفر لجميع خلقه. Allah taala pitibir zoto mokhlukat ókkol Allah foida goijjé, zine guná goré, somosto mokhlukat ókkole zodi Allar dorbarot zodi dorhasto gorédde óile, Allah taala beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Kintu إلا لمشرك أو مشاحن. Kintu Allah taala dui kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Onno rewayet onuzai sát kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Arek rewayet onuzai sair kisimma gunáre maf no goríbo. Ó duniyar musolman ókkol, aró somoi asé, imam ókkole onorare, hótib ókkole buzaibo. Aijja añí cúdu dui kisimma manúic zinor gunáre Allah maf no goríbo, e dui kisimma manúicor hotá onorar samne boyan gorí diyum. Ek nombor, إلا لمشرك. Allah hoódde ek nombor mucrik, zara cirik guná goré, añí Allah tarar gunáre maf goittam no. Ki guná? Cirik dui dhoilla. Cirke jeli, cirke hofi. Cirik guná ho dhoilla? Dui dhoilla. Uggwá óilde Allah sára oinno kiyóre sójida don, ibá ki guná? Cirik guná. Zemon gas fuzar dítara gasóre sójida der, murti fuzar dítara murtire sójida der, fattóróre, ar goru fuzar dítara gorure sójida gorer, hé, endilla san fuzar de, bel fuzar de, faní fuzar de, oin fuzar de, beci manúic ókkol asé. Duniyar zobinot bohút zat ókkol asé. Allah sára duniyar honíkkare fuza gorón, Allah sára honíkkare sójida don, yián óilde cirke jeli, boro cirik, gañça cirik. Ar uggwá óilde cirke hofi. Cirke hofir mesal dedde kitab wala, iín Toki Usmani sáb dóma borkat mul kitab hotá añí saidé mogoriyóre foriya. Iín banai hoiddé no hotá iín eçé asé. Iín tui mutala no goillé, onor gón online boi táki zodi ete smart duwá uggwá kitab fori zodi iín eçé na eçé hoilé, añárar kabin hotá ókkol kitab mutala no goillé hoçé faibo na nai. Tóile dui nombor óilde cirke hofi, súço cirik, lukaiya cirik. Ek nombor Allah sára e kofal yiánore duniyar zominor modde honó kiyóre sójida don. Dui nombor or mazé óilde cirke hofi, cirke hofir tahkik gorédde ze somosto manúic ókkole mon cai zindegi goré, monore zodi amir banadde óile, monore zodi rahabar banadde óile, monore zimmadar banadde óile, mone ziyán hoó yían gorédde óile, monor tabe gorédde óile, manúic íbar bútore cirke hofi, súço, súço cirik guná, hofi lukaiya cirik guná mazé camil asé, nauzubillah. Azan diyé, azanor awaz loiyóre, Allaró tokaza loi, somoyor tokaza loi, hoódde tuñí hoçé zo, mosjidot zo. Maiyafua dóile azan donor fore, ó maiyafua, azanor awaz cúnonor fore bodona loiyóre uzu banaiyóre nomazot toiyari lo, uzut toiyari lo. Ar mone hoódde ar kissúkkun boi tákiyóre maiyafuaindór fúañre gom maro. Ar mone hoódde, ó Allar bonda, nomazor thaim to ehóno asé, tui jomaat lon no faileyó thík thaim moto zaiyóre nomaz fori dibi. Nomazor thaim to 1 gónta, 1.5 gónta, 2 gónta foijjonto asé. Ó bonda, tui eto toratori ke zor goi? Tui toratori zor dóile kastomar hárai félaibi, toratori zor dóile futbol kélar gul keéngori de yían hárai félaibi, toratori zor dóile kiriket kélar dhang keéngori mare yían hárai félaibi, toratori zor dóile maramari dedde eçe guca keéngori mare yían hárai félaibi, toratori zor dóile mol kéla hárai félaibi, faddang kéla, futbol kéla hárai félaibi, toratori zor dóile eto boro jomat gul hái diyóre boiccí de, manúic íbare to ehón no faiba, íba to soli zaiboi. Ekká gorí fore zona, jomat íbar mazé tui asibálla somoi no faibi. Ó duniyar musolman, añára mone gorí de añára cirik guná no gorí, cúdu kofal dara sójida dile cirik guná ekkán no. Añí done zodi monor etteba gorí zodi nazaiz házor mazé camil óit fari de óile, halali házottún zodi dur ói zar goi de óile, monor onuzai, icca onuzai, mon moto zibon haçai de óile, kitab ola formadde, اس کا نام شرک خفی ہے. Tar nam óilde dui nombor sóço cirik, lukaito cirik, ziyánore añára cirik guná buli mone no gorí. Monore ki banai félai? Rahabar banai félai. Mon cói zindigi náki rob cói zindigi? Rob cói zindigi óibo de añárar hayator modde. Rob cói zindigi mane robor zindigi, robe añáre ze zindigi dahái diye, robor torikar zindigi haçaiyum de. Mon cói zindigi no, mone hoódde endilla no. Mone hoódde endilla óile to añí monor uore fúñsi fari zargói. Mone añáre solaiye, mone añáre rasta ziyán dahái diye, yían onuzai soille. Tóile to tuñí monore zimmadar banai félaiyo, monore sijida dite laiggó, monore ikká kodom dite laiggó, monore ikká zukite laiggó. Tóile yían ekkán sóñço cirik. Tóile ek nombor, يغفر لجميع خلقه. Allah céc asmanot táire awaz diyóre manúic ólor gunáre maf goríbo hoiyé, kintu dui kisimma manúicor gunáre maf nogoríbo hoiyé. Ere bútore ek kisimma manúic cirik guná, cirik dui dhoilla, cirke joli, cirke hofi, boro cirik, endilla sóñço cirik. Boro cirik óile kofal diyóre gairullare sójeda gorón. Ar sóñço cirik óile mone mone añí dónore mon onuzai zibon salon, mone mone ziyán aiyé yíanor modde kodom don, nomaz noforibólla mone hoór, yíanor mikká kodom don, endilla nazaiz torika loi mobailor modde takai taki de hoór, mon onuzai zibon haçon, are sokin diyóre nas gan gorédde ítarar mikká sai taki de hoór, mobailor modde nasedde ítarar mikká sai takibólla hoór, tóile añí mon cói zindigi goillám, yíanor nam ek dóronor cirik guná, nauzubillah. E zatiyo cirik zodi honó manúicor bútore táke de óile, yíantu zodi firi no aiyé de óile, Allah taala manúic íbar gunáre yó cóbe borator ratiya foijjonto Allah taala maf nogoríbo, nauzubillah. Hó kisimma faiyé de guná maf nogoríbo de? One uggúa sinta gorí saiban. Cirikor de dui maána bák goijjé kitab ola, ere bútore añí así né náki nái? Duniyar honó manúic basi faribó? Añára mone goijjí de oin fuzile cirik guná. Oinore sójida dile, gasore sójida dile, maçire sójida dile, belore sañdore sójida dile cirik guná, ar oin cirik guná noó. Há, e cirik gunar bútore beggún camil asé. Te añár guná de onor guná, cóbe borat noó, cóbe borator fore cóbe kodor aile to maf goríbo né Allah taala, firi no aiyé de óile. Erfore dui nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, والمشاحن, ze somosto manúic ókkole dilor bútore kena rakí dibo, bugza rakí dibo, hásot rakí dibo. Añí edde onore 5 bosór age, 10 bosór age ze somosto manúic ókkole hoctó diye, onor dilor bútore zodi betá yián zodi rakí don de óile, íbar somporko zodi dilor mazé kuna hainna rakí don de óile, dilor bútore fataijja gorí rakí don de óile, añár babare kotol goijjé, añár báiyore kotol goijjé, añár zomin háiye, añár címa thaille, añáre beizzoti goijjíl bazaror bútore, bazaror uore, golite neilte, añár maare galali goijjé, añár boinore galali goijjé, añár bafore galali goijjé, añár gucthír nam dóriyore galali goijjé, añár gucthír hékarotor nozore saiye, añí ítare zetodin foijjonto yíanor daga di no fari, bodola di no fari, totodin foijjonto añár monor mazé daga rakí di de óile, etodin foijjonto añí ítare maf gorí ditam no. En hoiyóre zodi dilor bútore zodi añí edde one kuna hainna rakí di de óile, dilor bútore zodi fes rakí di de óile, Allar nobi formadde, ói cóbe borator ratiya foijjonto bonda bondi íbar gunáre maf no goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó zomin címa theliyóre zomin háiye de manúic ól, ekzonor zomin arekzonor namot gorí félaiye, muhoddima báiyore, manúic beggín tuáñr hátot loi ukil, ukil ókkol, endilla sorkarore tuáñr hátot loiyóre fulic, endilla BDR armire tuáñr hátot loiyóre tuñí zaga zomin tuáñr namot gorí félaiyo, fera íba tuáñr namot gorí félaiyo, mura íba tuáñr namot gorí félaiyo, arekzonor gorib maincór zomin, gorib maincór biça tuáñr namot gorí félaiyo. Tuáñttún eto takot accíl, pawar accíl, ar gorib manúic tuáñlla muamala gorí no fare, mukoddoma muhoddima gorí no fare. Ó Allar bonda, tui zomin háiyore, e zominore matát goríyore ek hora zomin hono Bangladecor zominot aní faijjón né? Ó mozlum musolman ókkol, onor zomin ze hái félaiye, onor zomin nosto gorí félaiye, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ókkol, onor zomin nosto gorí félaiye, one zehenor mazé ano, "Ai Allah, añár zomin hái félaiye, añár sompot nosto goijjé, añí kissú gorí no fari, sai tákkilam Allah, bisarot zadde óile bisar ola beggún íbar fokke hoó, añár foketot foicá nai de tolla añár fokke hono kiyé no maittíl Allah. Ai Allah, añár zomin hái félaiye, fera hái félaiye, guda hái félaiye, beggún beggún hái félaiye. Ai Allah, añár zomin ín háiyore tui ibá tuáñgor no óiyo, gorib no óiyo. Ibá manúic beggún kemfor zominot aiyóre, age tuáñgor óliyo, górwala óliyo, bilding óliyo, beggúnottún terfalor sánir bútore táka foijjé né náki no foré? Ó musolman, ó mozlum ól, sára zibon mozlumiyotor modde onore cómoi diyé onore, ór mikká uçíto no de, matá óla bointo no de, onor hotá honódin cómazor mazé rosito no de. One ekkán jinis zehénot aníyore, one zodi ibáre maf gorí do dóile, ai Allah, one no no, ói Allah, ze Allah tottar góror malik accíl, bilding góror malik accíl, gudar malik accíl, manúicor zomin háiye, moddima gorí loiye, ibáre foijjonto ek hora sompottir malik bointo no do, beggún diyóre aiyé. Ai Allah, duniyar zominor modde honó manúic honó kiyóre mariyóre tuáñgor dóni boni no fare, izzotwala boni no fare. Ekdin na ekdin one saádde óile manúic ibáttun gorib boni zagói fare. Ai Allah, duniyar sompot añáre izzotwala banai no fare. Ai Allah, e sompot ín e duniyar zominot loitam no, ahérator zominot loilam, añí ibáttun bodola loitam no, añí bonda ibáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Allah hoibo, bonda, Allar nobir hadis onuzai, tor dilor mazé fes nai, tor dilor mazé kuna hainna nai, tore eçá faní maijjíl de ibá, tor samnottún nalattún fehana sári dile, tor góror manúicore izzot no gore, tor góror manúicore hoctho diye de. Endilla manúic ibá tore galali goijjé de óliyo, tor bonnai goijjé de óliyo, tor dilottún maf gorí diyo de yíanolla. Aziya cóbe borator ratiya añí Allaye tore maf gorí dilam, alhamdulillah. Tuáñr soli giyé de ulamaye keram ókkol, murubbiyane keram ókkol, buzurgiyane keram ókkol, ín yó to hadisore mobailot saiyóre boyan goijjé de no. Íne hadis nizor soke saiyóre, Buhári Córif, Tirmidi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif nizor soke sai saiyóre, muarra sai saiyóre, zibá boro boro kitab asé, ibá saiyóre mutala goríyóre fonna foraiyé. Añí edde one fonna foraidde háciya saiyóre, Urdu háciya sai, Arobi kitab lekké de ibáre, Urdu mazé báñgi diyé de, Urdu torjoma sai saiyóre hadis boyan gorí de, kitab fori de. Ar añárar akabirin hazrat ókkol, ulamaye Diyobon zara asé, boro boro mufassirin keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, boro boro muhaddisine keram ókkol, íne to hadis boyan goijjé de, Urdu córa sa no fore. Allaye ítarar bútore en ekkán zuggota diyé, ze zuggota diyóre, ze takot diyóre, ze sokor pawar diyóre, Arobittún saiyóre mutala goríyóre hadis córifor torjoma gorí faijjé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor agor agor ulamaye keram ókkol zinore muhaddis hoito, zinore mufti sáheb hoito, zinore mufassir sáheb hoito, zinor dara fotowa bibag forisalona hoito, zinor dara hadisor mosnodor mazé hadisor doros hoito, ulamaye keram ókkol inor hane guna no gore, sokor mazé guna no accíl, zobanor mazé guna no accíl, kolobe guna no gore, mone guna no gore, holomor matainna diyóre guna no gore, gibot no gore, cekayot no gore, sok diyóre zenar gunar mazé camil no óiyo, sok diyóre boro mobail no sa. Ítara zodi hoódde óile, Cóbe Borator ratiye zodi hono manúic zodi ebadot goredde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar gunare maf gorí dibo. Ítara zodi hoódde óile, manúic íba zodi ruza rakedde óile, manúic íbare Allah taala Allar dorbarot ziyan sa yián maf gorí dibo hoó. Manúic íba zodi kobor ziyarot goredde óile, Allah taala manúic íbar gunare maf gorí dibo. Ín zodi Allar nobir hádis ókkolore samne diyóre boyan gora foredde óile, boyan goredde óile, añí edde onottún mani lowa foribo. Íbaye en hádisor hotá boyan goijjé, ze hádisor nam zoif, ze hádis diyóre masail bair goijjé de no, ze hádis diyóre fazaile elom bair goijjé, subhanallah. Ó duniyar elomdar ól, hádisor zogotor modde beci maher, onor muhaddis hoó, ó duniyar musolman ól, hon decottún boi boiyóre zoif hádis hoi hoiyóre añárar murubbiyane keram ókkolore amolottún dur goríbolla sór no zani. Ó ulamaye keram ókkol, one to onor usulor hoito laiggó, yián hono onor bul hoidde no. Añára hotá hoidde, añára Diyubondi ulamaye keram ókkolor usulor bútore táki, subhanallah. Diyubondi ulamaye keram ókkolor usul ki zano né? Ó ulamaye keram ókkol, zara nofol ruzattún manúic ókkolore dure rakíbolla sór, íba sóiyi hádisot nai, íba moni zai amol gora no foribó. En hoi hoiyóre ze somosto ulamaye keram ókkol zar feçor bútore elóm asé, elóm diyóre manúic ókkolore nek amol gorónottún dure raikkó, elóm diyóre manúic ókkolore Romodánul Mubarakor uore ze somosto ruza ókkol asé, iín sóiyi hádisor mazé nái en hoiyóre só ruzattún manúicoré dure rakíbolla só. Só ruza to foroz hísafe, wajib hísafe raké de no. Só ruza to mustahabi ruza hísafe raké. Ar endilla Cóbe Borator modde, Caban macor modde manúic ókkol ziín ruza raké, ruza iín to foroz hísafe raké de no, wajib hísafe raké de no, iín to mustahab hísafe raké de. Mustahabi amol yián fazaile elóm hísafe bair goijjé, zoif hádis óileyo añárar usul onuzai hádis ibá zodi añárar akabirin muhaddisine keram ókkol, Diyobandi ulamaye keram ókkol, ze somosto ulamaye keram ókkole hádisor usul boyan goijjé, e hádisor usul onuzai hádis zodi zoif óileyo, tará zodi aññí edde onor samne tocrih boyan goijjé de óile, fazaile elóm, fazailor etebare amol gorí faribó en hoiyé de óile, iín añárar dehá diya no, añárar banaya no. Añárar akabirin hozorot ókkol, boro boro muhaddisine keram ókkole aññí edde ono borabor fazail zun bair goijjé, añára e elóm iín, fazaile elóm iín manúic ókkolor samne boyan gorí de, subhanallah. Ehónor zomanor mufti nakilul fatawa. Agor mufti accíl de, íbar brain diyóre, íbar akol di, íbar research di, íbar elóm diyóre mosala bair gorí faittó. Kintu ehónor muftiyane keram ókkol óilde age mosala bair gorí di, inore boyan gorí didde. Notun honó mosala istembat gorédde no. Are añárar ulamaye keram ókkol, Diyobandi ulamaye keram ókkol, Pakistani ulamaye keram ókkol, Hathazari Fotiya ola, boro boro, boro boro Arakanor zominor boro boro madrasa ókkolor ulamaye keram ókkol, une research goríyore ze somosto elóm ókkol aññí edde onor samne fec gorí diye, fotowar kitab kúli diye, yar inottú uggúa fotowar kitab, uggúa uggúa fotowar kitab lekíte hayat céc ói zaibói de, fotowar kitab lekíte hocco ói zaibói. Ar agor ine eto elómdar accíl, eto holomor matainna dar accíl, tará nizor cómoi endilla kurban diye, mobailot diyóre cómoi nosto no goré, bazarot zai cómoi nosto no goré, gibot cekayot diyóre cómoi nosto no goré. Tarár elóm in diyóre, kamarar bútore boi, madrasar bútore boi, rumor bútore boi, eto boro boro kitab ókkol lekí giyé, añára zodi in boyan gorát táki, samne aró 100 bosór boyan goilleyó tarár fotowa in céc no óibo, subhanallah. Te ehónor zin muftiyane keram ókkol asé, iíne notun gorí honó mosala istembat gorí bair gorí onorar samne boyan goré de no. Añárar boro boro muftiyane keram ókkole hádis edde Kuranore samne diyóre ze mosail ókkol bair goijjé, iín boyan goré de aijjó céc no óddiya. Te onora mone goré de, iín añára banai hoóir, moloi ókkole banai hoóir, endilla mone goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, gozobor mazé han no diba. Zará maincóre ebadotottún dure raké, ítarar ekká han no diba. Buijjó né ze? Bout zone bout dheikká elóm hásil gorí ai, onore bout dhoilla torika dahái dibo. Ziín onor boro mufti sábe goríyore dahái diye, rasta íba to batel hoibo faille. Hodin etodin jahannamor rasta, iye óile ekká jonnotor rasta táiyo. Eto manúic íba ki hoibo, añár boyos ói giyé 50 bosór. Etodin foijjonto añí jahannamor rasta tuçibolla ze rasta añáre dahái diye buli hoór, tui hoór diri. Íba cíkite añáttu gura 50 bosór giyé, aijjó uzu noór. Yá tui uggúa cíkai de, tui ho bosór lage hone beci cíkai dibo. Za, ebbe no mainno, honikkáar hotá. Maincór to dilor mazé uggúa dile aijjó naki no aibo? E mul moksod óilde yián. Notun gorí zinis ekkán cíkka diyóre añárar mufti sábe búl goijjé, añárar boro boro mufti ókkole ziíne hoiyé, iíne hotá sóiyi no hoó, Háthazari ola, Fotiya ola, Mezanfur ola, Kuñrhali ola, endilla ki hoó de, Ahmodiya madrasa ola, boro boro Mingidir fir sáb sára, tarfore zaiyóre endilla boro boro góror alim muhaddis sáb rahmatullah alaihi tará, boro boro Formuli sáb rahmatullah alaihi tará, mufti Idris sáb rahmatullah alaihi tará, boro boro Arkanor zominor boro boro muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ziínore hókkani alem hoitó, robbani alem hoitó, zarár focus loi, zarár nozoror bútore manúic zibon haçaitó, endilla ulamaye keram ókkol, dohá Buhári, Muslim, Tirmidi, Abu Daud Córifor doros di de, intu bari gori gori manúicore mosala cíkai de, in yar alem ókkol añára bari hoidde, hodin ekkán sóiyi no, nauzubillah min zalik. Ehón manúic zaibo hoçé? Ehón manúic zaibo hoçé? Añáráre zodi procno gore, agor unor sók accíl né imani sók, han accíl né imani han, át accíl né imani át, Théng accíl né, imani théng, holomor matáinna, imani holomor matáinna. Ar ehónor zomanar ún, holomor matáinna, 500 tiya dile uttor mikká, ar 500 tiya dile doin mikká. 500 tiya dile háram, ar 500 tiya dile hálal. Hárim maintam ehón. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hádis zodi zoif óiye dé óileyo, hádis zogotor muháddisine keram ókkolor usul onuzai, ulamaye Diyobon zará asé, Hathazari Fotiya madrasar, Teknaf Jamiyar madrasar zin farigin hozorot ókkol asé, Arakanor zominor boro boro muháddisine keram ókkol, boro boro madrasattún fareg óiye dé ulamaye keram ókkol ehóno zibito asé. In beggúnor usul onuzai, ze hádisor usul asé, hádis zodi zoif óiye dé óileyo, e hádisottu zodi fazaile elom bair gorí zodi aññí edde onore akabirin hozorot ókkole amol goríbolla cíkka diyé dé óile, in hádisor mazé asé en hoiyé dé óile, aññí edde onottún yíanor mazé nak golonor honó torika nái. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, Romodonul Mubarakor fore zedún nofol ruza ókkol asé, ér bútore Caban macor nofol ruza, iíno Allar nobi raikké dé yían hádisor modde asé. Hususan Lailatun Nisfi min Cabana, e Caban macor 15 tarikor ze ruza asé, e ruzar somporke zoif hádisor modde bornona asé. Aññí edde one ruza rakí dé, masala hísabe no, fazail hísabe, fozilot hísabe rakí dé. Abar aññí hoi dé tolla rakí dé no, añárar akabirin, muftiyane keram ókkol, muháddisine keram ókkol, e hádis ibár uore amol gorí aiccé dé tolla, añára yó tarár amolor sáñte milaiyóre amol gorír, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára notún gorí kobor ziyarot goráite zaidde no. Añárar akabirin hozorot ókkole e ratíbar mazé moksus goríyore no, ratíbar mazé farodde óile kobor ziyarot goráiba. Yían honó añárar banaiya amol no. Añárar akabirin hozorot ókkole hádisore samne di, Rosulor hádisore samne di, Allar Kuranor rucnittún bair goríyore aññí edde onore torika dehá diyé dé. Yían honó notún torika no, furan torika, íba onuzai amol gorír. Zodi furan torika yían zodi háram óito, añárar boro boro muháddisine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, ziínore manúic ókkole imam banaito, ziínore manúic ókkole Buhárir doros dibolla basi loito, fotowa dibolla basi loito, iíne aññí edde onore háram hoiyóre fotowa no dito no. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zedún fazail amal ókkol, ziín aññí edde one zoif hádisottu bair goríyore, añárar boro boro muftiyane keram ókkol, muháddisine keram ókkole amolor juggo hoiyé, añárar hótib ókkole, imam ókkole, wazor mazé boiyóre, mimborot boiyóre, iín bade ar banaiya honó hotá no. Iín hoó diya, iínor mazé sondeho no oinno. Sondeho anile na edar, na udar, dormiyan mazé sodor bodor. Ikká ham no óibo, ikká ham no óibo. Etto hoibo de ki, yián hádisot nai, tirre háitte utor hádisot nai, etodin fori aiccí, obade zibon nosto goijjí de ne. Ehón fúnide tirre háitte iba honikka nai buli hoór, sai bad do sai. Iba hoó de tirre háitte beci ki de añáttu ki hoó de 330 bosór céc ói giyói. Ehón abar uggwá erre háitte hoó de iba, iba añáttu fúcci ki de hodin lage hono. Ebbe uggwá no mainnum na, ar iba mainnum de. Hono boli óile hotá no mainnum. Endilla hoó de óile, tohón uibar moksod ki? Aññí eén hoiyóre honó boidda maincór dilottú eilla hotá aní faille, ebbe ibar uiye mane de óile, Hozrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, fura biccor sobsaite boro mufti, Usulul Ifta wa Adabuhu, fotowar adob leikké de hoó de, honó manúic zodi zobanottú eén hoiyé de óile, hoó de manúic iba edin óite loire gumra rastar maze théng di félaiye, nauzubillah. Aññí ibáre maintam no, ibáre maintam no. Ibá eén hoódde óile, ibá eén hoódde óile aññí zaiyum hoçé, ehón moloi ól bad, ehón añár gua aññí soillum de. E añár gua aññí soillum hoiyé rasta ektiyar goijjé de óile, edin óite gumra rasta cúru manúic ibáttu. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hás gorí Caban mac yiánor somporke fazail boyan asé. Aññí edde onek gozobor maze han no diyóre, fazaile amol zun asé, inore bad no diyum. Fazaile amol zodi añár mimborot boiyóre zodi imam sáhebe zodi hádisot asé hoiyóre, akabirin hozrot ókkolor amolor sáñte milaiyóre dahát de óile, ó duniyar musolman, onor fuzziyáindore zibá hádis foraye, onor fuzziyáindore zibá fotowar kitab foraye, onor fuzziyáindore zibá kitabor Kurane Kerimor tofsir forai forai ere mufassir banai, hadis forai forai muhaddis banai, ar fotowar kitab forai forai mufti sab banai. Añí edde onor boro boro mufti, muhaddis, mufassir ókkol zun accíl, ítarar sók to né kariyotor sók. Zodi hadis ibá onuzai amol no tákito, añárar yekine ehlasor sáte fonná foraille nekkar nekkar alem ólor sókor mazé no bazito no. Ar hadis ki ehón neille de né? Hadis ín neille de 1500 bosór noór. Allar nobi duniyattú entekal óiye de 1447 hijri foijjonto soler ehón. Ar hotodin bade 1448 hijri aái zaibo. Eto bosór foijjonto ulamaye Deoband zara asé, ulamaye Hokkani Robbani asé, ítarar honókiyar sókot no fore, ar tor sókot foijjé de etodin bade hoó de ibá, ibá onuzai amol gorá no zaibo, ibá onuzai halal, amol gorón nan, ibá onuzai haram. Etodin fore tuáñr siddánto añárattú honó dóronor proyozon nái. Añárar siddánto añára en akabirin hozrot ókkol, ziínoré ulamaye Hok hoiyóre, ki hoó de, ulamaye Deoband hoiyóre, pitibir zominor ulamaye keram ókkole sikriti diye, boro mufti, boro muhaddisine keram ókkol, tará ze usul dahái diye, e usul onuzai hadis zodi zoif óiye de óile, kabele amol ódde óile, kintu fozail bair goijjé de óile, añára e fozilot onuzai amol goríbolla 100% razi, 100% toiyari. Añára honókiyar gozobor mazé han diyóre, nofol ruza bad, endilla zedún fozail dahá diye, ín sóiyi hadisot nái hoiyóre, ze somosto manúic ókkole amol no goríbolla añáráre dure sorai der, e somosto hotáttun añára dure táki, añára fozaile amal, ziínor duara círik guná no óibo, ziínor duara aslaf ókkolor torikar muhalafoti no óibo, añára fozail amol ín aziya no, ettí mani aiccí, ehóno manir, kiyamot foijjonto manat tákim incáallah. E fozilotor amol ínottú manúicoré dure rakíbolla kissú manúic ókkol duniyar zominor modde toiyar ói giyé, ekka úñciyar tákiyo. Zemon Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot somporke Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar bisánattú alada óire Jonnotul Bokit zaiyóre kobor ziyarot gorár hañder. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha gúmottú uçí dekér de ki Allar nobi nái. Ehón nobi hoçé giyé tuáñr no tuáñr né? Dehér de ki hañdanir abas aiyér hondúr Jonnotul Bokittú. Tohón Allar nobittú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, one etó raitta keçé?" Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, "Ó Aisha, aziyar rait en mubarok moi rait, ze ratiya Allah sát asmanor nicor asmanot aiyóre dhak dide, honó guná maf sóiya asóne, honó ki endilla añár hañsé sohojogita sóiya asóne, musibot táke de óile musibot dur óibolla sóiya asóne, honó kiyottún hájot táke de óile hájot fura gorí dibolla añár hañsé sóiya asóne, guná maf sóiya asóne." Allah en hoi hoi awaz dedde, e ratiyan aziya. Etolla añí Allar hañsé prartona gorí de, ummotolla hañdi de, Allah, añár ummot zun duniyar zominottú bidai niye Allah, ó Allah, inor gunáre maf gorí de, alhamdulillah. E hadisore samne di muhaddisine keram ókkol hoódde, hoódde yiánor duara hono Sobe Borator ratiya hámaha kobor ziyarot gorá foribó en noó. Yián amol kintu Allar nobir zibonor mazé ekbar faa giyé de, hobar? Ekbar. Yiánor duara hono Sobe Borator ratiya hámaha kobor ziyarot gorá za foribó en noó. Tobe honókiye zodi muhabbotor nozore maa babor kéyal uçí zodi mustahab hísabe, yián ekkán ebadot hísabe, e ratiya kobor ziyarot gorá giyé de óile hoódde yiánore bedat hoi no fariba. Muhaddisine keram ókkol hoódde yiánore ki hoi no fariba? Bedat hoi no fariba. Kiyá? Yián añí lazimi amol banai loi de no, wajibi amol banai loi de no, forozi amol banai loi de no. Yián oinno din to zaibar suzuk no. E ratiya ebadot goille Allah kobul goré buli hoór, guná maf saile Allah maf gorí de buli hoór. Endilla honókiye Allattú kissú saát de óile Allah hámaha de buli hoór. E din yiánor mazé, rait yiánor mazé añí mogoribor namazor fore óite loiyóre mosóidot aigiyói goi, mosóidot aiyóre ebadot gorédde óile, íbare nohái noloi faille de maa de babar monot ekká gorí uçíbo náki no uçíbo? E maa de babar monot yad uçí, íba hoódde ekká koborstanot zai ekká, maa de babaré salam zanai aní, kobor basinda ókkol beggúnolla ekká guná maf saito zai. En hoi ziyarot goráite giyé de ri, íba honó lazimi banai, wajibi banai, ere ziyarot goráite giyé de no. Tui yián keéngorí bedat hoiba no né? Yiánore one keéngorí háram hoiba? E hoóidde taassufi. Elemo gotgonadde, hodin hode najayez, Hoóde, iín hoóde zoif hádis, eçé amol nái, zoif hádis. Allama Toki Usmani sáheb, fokihul millot, bortoman zomanar sobsaite boro mufti. Íbar kitab añí mogoribor nomaz foriye górottu íbar kitab sai bairi de. Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyar kitab sai bairi de añí, kitab sai dekí de, eçé foijjonto fazail iín aniyóre, taniyóre hoódde, hoóde iín kobor ziyarot gorón, ke hoóde edin Allar hañsé soón, foros no, wajib no, borong eçé sunnot leikké, zodi añára mustahab hoóir, sunnot ode mustahabor dutiyo maana ekí maana, te iín mustahab hísabe zodi amol goijjé de óile, Toki Usmani sábor fotowattún aró bicí hóraf fotowa óiye de né. Toki Usmani sábor zobanottún aró bicí zoban tes óiye de né onor yián. Toki Usmani sábor, Mufti Toki Usmani sáb damot borkatumul aliyar brainottún aró, akolottún aró, demagottún aró tuáñr elóm aró bicí, ki hoóde demagi ói giyé de, bicí dami óiye de né. Gotgorat de né elóm. Mufti Toki Usmani sáb damot borkatumul aliyare fura zominor somosto dece, somosto alem ulama, pitibir sobsaite boro mufti hoiyóre fotowa diyé de, sikriti diyé de, eto boro mufti sáb zodi onora amol yián dahái de óile, tóile añí zodi yián amol gorí de óile, ar dunottú yián hóraf lage de óile, añáttu buzá foribó, íba aslaf ókkolor torika no mane, íba Diyobondi fosóndo no goré, Ahlus Sunnot wal Jamaator akida fosóndo no goré, íba duniyar zominor mazé lamazhabi, Ahlul Hadis hoiyóre, añí hadis onuzai zibon salai, Kuran no mani, añí Ahlul Hadis, añí lamazhabi, mazhab no mani, en hoóde endilla maincór hotá sára ar kissú noó. Ar kissú noó. One gúrai gúrai sailé, íba saiban de ki íba ki no mane, mazhab no mane. Gúrai sailé íba ki no mane, íba mazhab no mane. Íba maze maze añí hoibó de, utir hoóde rahitta, íba nai, en hoibó. Íba maze maze añí hoibó de, sura Fatiha imam sábor fisone fora fora hámaha noóile nomaz no, en hoibó. Íba maze maze onor dahá ere hoibó de, théngore ekka gorí sárai do, sóiyi hádisot asé, amin dhoóñr gorí hoó, sóiyi hádisot asé, ki hoóde, sinar mazé niyot bañdó, sóiyi hádisot asé, onoró muntu muntu aiyér hoibó íba. Ó ulamaye keram ókkol, elómdar zará, Modoni nesabor elóm hásil goijjón, añára onorár elómore hekarot gorí de no. Añára elómdar ókkolore hekarot gorí de no, cíkar añárar ulamaye keram ókkol. Añára duk goillé yián, sóiyi hádisor modde óre niyot bañdón, yián asé, aññí mani loiyí. Théngore sárai don, yián sóiyi hádisot asé, aññí mani loiyí. Utir, ek raháitta, dui raháitta, aññí mani loiyí, tuñí hoddin no manir de no manir. Kintu pitibir zominor modde sairgó mazhab pitibir zominor modde sristi. Hanafi, Shafi, Maliki, Hamboli. E mazhabor imam ólor brain, akol eto cokticali, Allah ítarar elómor mazé eto maharot diyé, aññí edde one no buzí de yián, ítara aññí edde onore sabai sabai háitto faribá gorí buzái buzáire kitab lekí di giyé, etolla añárattú Kuran buzíte, hádis buzíte asan óiye, masail elóm buzíte asan óiye. Zuge zuge uggúa uggúa imam ól guzoijjé, ér bútore uggúar nam óilde Imam Azom Abu Hanifata rahimahullahu taala alaih. Ibáye manúic ókkolore jonnotot hon torikare zaibó, rasta yián dahá. Shafi mazhabor imam yó manúicore keéngori jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Hozorot Imam Malik rahimahullahu taala alaih manúic keéngori jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alaih manúic keéngori rasta, hon rasta di jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Kintu ek ek zomanar ek ek obostar manúic, ek ek guttoror manúic, ek ek imam ólore folo goijjé. Honó manúic zodi imam no mani yián hoódde óile, aññí imamor torika loi solito no sai. Imame ki nizor góror torika dahá diyé náki Kuran edde hádisor torika dahá diyé de? Kuran edde hádisor torika. Shafi mazhabor imam, Hanafi mazhabor imam, Maliki mazhabor imam, Hamboli mazhabor imam, somosto mazhabor imam óle nizor banaiya torika dahá diyé de no. Górot gólode íbar górot zade torika dahá diyé de no. Íbar fokótor thiañ gólode torika dahá diyé de no. Ekmatro jonnotot zaibolla manúic ókkolor rasta dahá diyé, subhanallah. Etolla hoódde, Hozrotul Allama Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliya, tar fotowar kitabor bútore leká asé, manúic honó mazhab no mane hoódde óile, hoóde íbare kúb sekin gorí saiba. Honó mazhab no manit faribán, kintu onottú mujtahidor dorjar elóm táka foribó. Coraiyot asé. Honó manúic elómo gotgodar, íbattú hár foni elóm, hár doronor elóm asé. Íba elóm emon diye Allah taala íbar sinar mazé, farar mazé íbar dhíka elómdar, hádisor etebare, hé, fotowar etebare, ar buzóiya honikka nai. Endilla ódde óile íbare mujtahid ijtihador dorajat foóñiccé de tolla, íbare ekkán ektiyar diye, íbattú ziyántu sóhi lage yían manibolla. Ar añárar moto, onorar moto sadaron manúic ókkolore Mazhab mani solonnán wajib hoiyé. Cáfi mazhab óile Cáfi mazhab mani soliba, Hanafi mazhab óile Hanafi mazhab mani soliba, Maliki mazhab óile Maliki mazhab mani soliba, Hamboli mazhab óile Hamboli mazhab mani soliba. Zodi ehónor zomanar thuça fuça imandar manúic, samanno elóm loi, añár bútore elóm tákile noóileyo, aññí alem óileyo, awam óileyo, aññí zodi en hoi, aññí honó mazhab no mani, en hoódde óile, hoóde ibá yíantu dile gumra cúru óigiyoi, nauzubillah. Ibá bóle iman no mane de. Moktobot fonná no foré? Moktobot fonná no foré ibá? Moktob Hammadu huzure tuáñre ze torikale fonná dahái diyé, íin ki tuáñr nize nize hásil goijjó, náki imamottú cíkko? Toi iman no mane hoódde ibá ki? Íin to buzí no faillám. Honó imam no mane hoódde no né. Aññí honó imam no mani, honó mazhab no mani. Are ki mazhab no mano? Ki hoóde? Giya, tuñí zedún masail elóm cíkko, ulamaye keram ókkolottu zai, tuñí ze mastorottu zaiyóre fonná cíkko, tuñí zodi mazhab no manodde óile, imam no manodde óile, tuñí mastorottu fonná cíkko de, íba to tuáñr imam. Kuranor torjoma, sura Fatihar torjoma zattú cíkko, íba to tuáñr imam. Zibá tuáñre sura Fatiha mukhosto goráiye, Kul Huwallah Córif foráiye, Inna Atoina Córif foráiye, íba to tuáñr imam. Tuñí íbar hotá lega Kuran cíkko, tuáñr hotá tuñí no cíkko. Mazhab no mani duniyat soledde manúic. Keéngori soliba? Mazhab no mani. Neka ganor dar zonottú gorái diya fore, tuáñr neka tuñí goró zai. Torika beggún ulamaye keram ókkolottu dahá diya fore. Toi ze ulamaye keram ókkolottu dahá diya bata, bata diya onuzai amol goitte laiggó, íba to tuñí imam mainte laiggó, tuñí imam no mane hoódde ibá ki? Imam mani, añár dinor elómdar maincór ekkán torika, zibár torika Kuran edde hádis loi mil há, íbar torika loi solon, íbare hoóde imam manon. Añár dinor elómdar, añár dinor zanoiya manúic, zibár sók, hán, nak, gola beggún nur diyóre borfur, guná no goré, gunáttu bicí basi táikke. Endilla maincé zodi Kuran edde hádisottu honó mosala estembat goijjé de óile, tóile aññí yó folonattú cíkki diya, folona yíanor torjoma endilla goijjé ya, en hoiyóre maner diya, íbar lokob diyóre ekkán boyan gorér diya, yíanoré hoóde imam mana. Zemon añára hoóir, Hózorot Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhur hádis onorar sámne aññí boyan goijjí. Ibne Majah Córifor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hádis hár? Allar nobir. Kintu hone hoiyé? Hoiyé Abu Musa rodiyallahu taala anhu hoiyé, en hoiyé. Toi tuáñttú zodi imam mana no foredde óile, tuñí imam no manodde óile, sorasori enka no hoó, Allaye hoiyé, nobiye hoiyé, sai en hosá dat báñgi zaiboi dóri. Allar nobi hoiyé, honíkkattú loiyé de nan hoilé, ehón dóri ne dat báñgi no zaiboi. Añáttu hoó foribó de, Allar nobittú hone loiyé, íbar nam dóra no forer. Ek sáhabaye loiyé, sáhaba íbar nam dóri añáttu hádis boyan gorer. Te etolla añára ki hoóir? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hózorote Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhu boyan goijjé, Allar nobiye hoiyé de. Tóile aññí hádis loiyí de Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhu. Yían to aññí bakkát hoiyí de, kintu Hózorote Abu Musa al-Ash'arire aññí dekkí, sáhabare aññí dekkí, one deikkón? Toi íbattú hádis hone loiyé? Tabiine loiyé. Tobe tabiinottú hone loiyé? Tobe tabiine loiyé. Tobe tabiinottú hone loiyé? Aimme mujtahidin ókkole. Aimme mujtahidintú hone loiyé? Añárar muháddis sáb huzur, Zubair sáb huzur damat barkatumul aliya loiyé. Íbattún aññí zaiyóre boóire, engori boóire, sombok bogre de ifan huzure hoiyé, huzurottu aññí fúinni de. Te ebar one hoón to, hádis íba aññí dhairek Rosulottú loiyí, en hoódde óile, manúic íba guna munafek óibo né, misá hotá hoiyé óibo náki noóibo? Hattú loiyé, aññí loiyí de Zubair sáb huzur damat barkatumul aliyattún. Muháddis sáb huzurottu aññí hádis loiyí. Muháddis sáb huzure mujtahidin ókkolottu loiyé. Mujtahidin ókkole tobe tabiinottú loiyé, tobe tabiin, tabiin ókkolottu loiyé, tabiine sáhabaye keram ókkolottu loiyé, sáhabaye keram ókkole Rosulottú loiyé, beggún imam mani mani, imam mani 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 aiccí. Ehón hoódde ki aññí honó mozhab no mani. Allama Toki Usmani sáb damat barkatumul aliya hoódde, zehón, ehón zara aññí honó imam no mani, añár gua Kuranottú bair gorí manidde, añár gua hádisottu bair gorí manidde, en hoódde óile, hoódde íba hoódde sobsaite boro gumra manúic íba. Ibá gumra manúic bortoman zomanar. Ette ibá Kuran torjoma honíkkare no mane de bóle, ibá ódde ke rumot góliyóre torjoma saádde, Maariful Kuran, tui Maariful Kuranor ekká torjoma sór, torin tui ijtihad gorí bair gorí hoódde no né. Torin abar eçe górot góliyóre gele Urdu córa sóo abar. Eçe báñgi di din ke sai hoós, tui no mane sódde no né. Tui no manibi ottú hoó zaibo. Kuran sai saiyóre honíkkattú torjoma yián no buziyóre, no fúniyóre, torgua tui bair goijjós de óile tohón tui torgua tui hoiyóre de aññí mujtahid, añári na ijtihad gorí aññí bair gorí. Sai ehónor zomanar ulamaye keram ókkol só elómdar maincé torjoma soón sára, honíkkattú cíkka hásil gorón sára, honíkka Kuranor torjoma zindigi bórollai honódin báñgit faribó, Honódin hádisor torjoma buzíbo? Hoitó íba Arobi cíkké, Urdu cíkké, madrasát foijjé, ki hoó de iskulot foijjé, eçe eçe ekká ekká cíkite cíkite, Alhamdulillahi Rabbil Alamin mane tamam tarif Allar, yián kintu cíki ehón aññí hoódde, añáttu honíkka cíka no foré, añár gua aññí bair goijjí, aññí bair goijjí, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Tamam tarif Allar hoódde, tui kene buzíli sai hoó sai? Yá hontú cíkka sóo sai? Hoódde moktobor, tui moktobor huzur íba imam manor dóro nai, yá tui huzur hoiyó hoór hoódde nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, guzobor mazé ham no diba. Añárar akabirin hozorot ókkole, ze somosto ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, agor agor muftiyane keram ókkole ze amol aññí dónore dahái diyé, cíkka diyé, ziyánore cirik guná no óibo hoiyé, ziyán onuzayi amol gorá no zaibo en no hoó, endilla honó amol zodi ehóno gorát tákon de óile, yián otókkun foijjonto no sáriba, zetokkun foijjonto ói lainor ulamaye keram ókkolor, muhaddis ókkole, muftiyane keram ókkole onore sáribolla no hoó. Buzái no faribálla? One age óite loiyóre, onor góror, onor somazor, onor eriyar, one ze elakat tákok na keno, eçe uggúa boro mufti sáb accíl né náki no accíl? Eçe uggúa boro muhaddis sáb accíl né náki no accíl? E muhaddis sáhebor bata diya, e mufti sáhebor bata diya, Kuran edde hadisottún ze elom mana edde onore talim diye, íbaye zug zug dóri soli aiyér de honódin yián onuzayi amol gorá no zaibo. En zodi no hoó de óile, ehóno foijjonto amol gorát tákiban, zetokkun foijjonto ei zugor ulamaye keram ókkole biyaiyé de, ei zugor ulamaye keram ókkole elom foraiyére mufti banaiyé de, muhaddis banaiyé de, onor somazor mazé asé de danda ottún, banda ottún, sóhi torika loi ítarattún fori aiccé de, eki silsila loi, eki torika loi fori aiccé de, endilla muhaddisine keram ókkole zodi onore zodi no goitté hoó de óile tohón no gorí faribá. Ar zodi Londonottún boi, Amerikattún boi, Yuropottún boi, Mokka Modina Córifottún boi boiyóre, ítara arek lainor fonná fori diyóre, e lainor ulamaye keram ókkolore hánot nozore saiyóre zodi ín mokru, ín jaiz nái, ín haram, ín hadisot nái, en hoó de óile, ín onuzayi zodi añára amol sári di félai de óile, tóile nizor forossán cúndor goríyore añára sóhi torika loi fori neri no fari cúkkurbaror din. Ére zodi sunnot nái, jumar nomazor age sunnot, foros sunnot, hoçé asé en hoó de óile, añár forozor mazé turuti ói de óile, e foroz yiánor turuti loiyóre kiyamotor maçor din añáre tíya goráibolla rasta dahá diyé dibo de ar honó mana asé né? Otoco nomazor agor sunnot, foroz sunnotor ekkán ekkán moksod asé. أولا لدفع الشيطان وبعدا لجبر النقصان. Ó musolmanor maa boináin ól, nomazor agor sunnot, foror sunnot, ze somosto nomazor mazé agor sunnot asé, ze somosto nomazor mazé foror sunnot asé, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? أولا لدفع الشيطان. Aññí ze ebadot goríbolla mosóidot aiccí, ebadot yián bicí boro, zeçé bála ham asé, eçé cóitanor dúka asé. Aññí bála ham yián, dami ebadottán emon bafe goijjúm, ze bafe añáre cóitane dúkat félai no fare. Subhanallah. Hoó de foóila sunnot fora foredde, nomaz yián aññí foroz nomaz adai goijjúm, yiánor mazé cóitanor dúkaye añáre dúkat félai no fare. Subhanallah. وبعدا لجبر النقصان. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, nomazor fore ze sunnot fora fore, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? Ín honó nomazor ongcó no, nomazor honó juz no, foroz nomazor. Tarfore aññí edde onottún nomazor fore sunnot kiyólla fora forer? Age fora foredde íba to cóitanor dúkattún basibólla, añár ebadotor mazé zeno cóitane dúka félai no fare. Baade foridde nomazor fore, ze nomazor fore sunnot asé, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? Aññí edde onor nomazor mazé zodi honó dhákottu zodi nuksan ói giyé de óile, nomazottí bohú manúic bazaror góror hísab goré né náki no goré? Nomazottí fuzzí aindor monot uçé, bebsar monot uçé, egana gucthír monot uçé, ziyán mukhosto no accíl yián nomazor bútore mukhosto ói zagói. Ek ekzonottú ek ek híyalor harone nomazor mazé ze nuksan ókkol óiye, Allah taala e sunnot inor binimoy nomazor mazé nuksan óiye de yián bóri dibolla aññí edde onottún nomazor fore sunnot fora fore. Subhanallah. Ehón zodi obon hon, sunnot, agor sunnot, foror sunnot, sóiyi hádisor duara nái, en hoilé onor forossánor hefazotor rasta dahá diyé, náki onor forossánore aró fári félaibolla rasta dahá diyé tohón to? Etolla kúb dukkór sáte boyan gorá za, alosona gorá za. Somazot añára kissú ulamaye keram ókkol kissú notun notun bair óiye de, Ek ekzon ek ek torika loi bái foijjí, Háñtazari foijjí de, Fotiya foijjí de, alhamdulillah, ítarar tortib kúb cúndor asé. Zará ki hoó de, koumi akida, Diyubondi nesab loi, Diyubondi torika loi fori aiccé, ítara kúb torikar uore cúndor rasta manúicoré dahái der. Ar añára oinno torika loi zará aiccí, ér bútore abar dui bák, kiyó kiyó Diyubondi nesaboré fosóndo gorí, sroddá gorí, imamor de hótibor hotá, mufti muháddisine keram ókkolor hotáre ki goré kiyá, íba oinno lain loi foilleyó, íba Arobi lain loi foilleyó, kintu íbattú akól asé, buddí asé, giyan asé, íba agor ki hoó de, oitijjobahi ulamaye keram ókkolor torika dahái de, íba búl no dóre kiyá, íba zane de, añár akól, añár giyan, añár sók, añár nak, añár han, añár holom, añár agar agor akabir hózorot ókkol accíl de, ítara añár inottún ítara in bicí bála, ítara ziyán hoó yían sóhi, íba oinno lain loi fonná fori aileyó, íba cúp táke kiyá, íbattú buzónot aiccé. Ar kissú elóm gotgota de, taassufi. Hoó de ki fonná fori aiccé de kissú no hoó de. Bondho hoó de, kissú no. Hádis sóhi nái. Hádis sóhi nái. Asóror nomaz ho rakát? Há? Sair rakát. Age sunnot asé né? Ho rakát asé sunnot? Asóror age? Asóror age sunnot ho rakát asé? Há? Sair rakát. Ino zoif hádis ítara. Asóror agor ze sair rakát sunnot asé, no fore, aramó no fore. Héramor bútore ki hoó de, giya Mokka Modina Héram Córifor bútore bout manúic ókkol añára sai táki, fathi endilla hodún asé ere. Buijjó né de, inde Allar fak zaga. Ere fathi ziín ehón ki hoó de, iín nái, iín nái hoi hoi uzor diya, iín ere hodún asé, ótodin añára Bangalir bútore ótode. Buijjó né? Nizamor neli aiyé goi. Ki hoó, neli ki aiyé goi? Yalla. لا يوجد في حديث صحيحة. والله هذا الحديث من الضعفاء. Zaif hádisor bútore. Etolla hotá añára amol lage. Háre afsus banda. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde asé. Hádis íba muntahab hádis óiye ni. Hono manúic zodi من صلى أربع ركعات قبل العصر رحمه الله, Allah manúic íbare rohóm goribo, alhamdulillah. Asóror age sair rakát sunnot zodi honikka foredde óile, Allah manúic íbare rohámotor nozore saibo hoó de. Te iín mosala bari giyé náki fozail bari giyé de? Fozail bari giyé. Zodi zoif hádis zodi añárar akabirin hozorot ókkole amol gora no zaibo hoiyóre fotowa no de de óile, íbattún fozail amol zodi bair goijjé de óile, yián onuzayi amol gori faribo, hono sondeho nai. Honikka hoó de óile, saiba de, íba ki añárar akida loi fonná fori aiccé, náki arek torika loiyóre fonná fori aigiyé? Íba ki añárar Diyubondi nesab loi fonná fori aiccé? Ki hoó de, furana muháddisine keram ókkolottún, baire de muháddis ókkolottún, boro boro alem ókkolottún fori aiccé de fuain, náki Arobi areggúa torika loiyóre fonná fori aiccé? Kéyal goriba ekka. Tolla hono ekkán hotá hoó de óile, yián muháddisine keram ókkol asé, boro boro madrasa ókkol asé, taráttu tahakik goriyóre amol sariba, ar na ói sohoze amol sari no diba. Zemon de tin raháitta wutirir nomaz foitto lage na onora. Ítara hoó de íba hádisot nai. Añára hoó de íba hádis asé. Yiánor dolil lekíto bábe donor foriyó toó no mani. No manile osubida nai. Añára Hanafi mazhabor manúic, Hanafi moslokor torika loiyóre añárattún hádis asé. Ar tuáñrar inore añára oswikar gorí de no. Íba oinno imam loiyé, Cafi mazhabor imam loiyé, Hamboli mazhabor imam loiyé, Maliki mazhabor imam loiyé, e torika loiyóre zará soler, tará hádis íba loi solibo. Ar añárattún loiyóre añára zará solir, añára e torika loi solir. Cafi mazhabor ek torika, Cafi mazhabor dui bák. Ítarar bútore ek bákor mosala, gaattún zodi lou neille dile ki no báñgibo? Uzu no báñgibo. Hanafi mazhabor maze gaattú, galottú lou neille zodi bair ói dile, lou neille zodi bair giyé dile, tóile ki báñgi zaibo? Uzu báñgi zaibo. Yiánor maze hono cók cúba asé né? Nai. Kintu endilla mosalat uzu no báñgibo hoiyé Cafi mazhabot. Sai de ebar Hanafi mazhabor manúic endilla imamor fisé nomaz foroz, nomaz keéngori óito sai? Etolla iín óilde ek ek mazhabor ek ek masala. Tóile baiththá hotá yián buzáibolla sai de, Cóbe Borat somporke fozaile amal, Caban macór fozilot, Rojob macór fozilot, Cawwal macór fozilot, endilla macór mazkáne kissú fozilotor hotá, ruza tuzar hotá hoó diya, iín beggún hádisot asé, zodiyo hádis zoif, kintu íba onuzayi ki gora zaibo? Amol gora zaibo. Monot táibo né incállah? Ruza rakíban né incállah? Hóbor raikkón niya? Caban macót ruza hóbor raikkón? Há? No rakón, aijja rakíban? Aijja 12 tarík hótom ói kiyór rait goille? 13 taríkor rait goille. 13 tarík uggúa, 14 tarík uggúa, 15 tarík uggúa. Hó óiye? Tinnúa óiye. E tinnúa ruzare kiyór ruza hoó? Aiyame bisor ruza. Aiyame bisor ruza. Mace tinnúa ruza. E tinnúa ruza raké de óile Allah manúic íbar amolnamar mazé 30 ruzar sóab dibo, alhamdulillah. Eke hoto? Eke 10. Te iín añára Cában mac hísabe rakí de no. Fottí macólla hotá ibá asé. 13 tarík, 14 tarík ruza, 13, 14, 15, aiyame bisor ruza, macór mazkáne, Arobi macór mazkáne 13. E Cóbe Borator rat añárar sámne muntu aiyóre forer goi. Hadisor modde asé, hóde e din, e ratiya manúic ókkolor bággo thík gora ói. Hone hodún háibo, hone hodún ofosoi goríbo, hattú hodún rizik homi zaibo, har háyat hoddúr baribó, har háyat, duniyar zominor modde hozon manúic notun foida óibo, howá manúic duniyattú mori zaiboi. E somosto kissú zinis ókkol Allah taala ei dinor mazé note gorí felaibo, e raitor mazé, Cóbe Borator ratiya. Hadisor modde asé, erfore Cóbe Kodoror ratiya amolnama feresta ókkolor hañsé foóñsai di felaibo. Cóbe Borator rati óile bággo thík goríbo de, hone hodún háibo, hodún tákibo, howá manúic duniyait aibo, howá manúic duniyaittú zaibo agami ek bosór foijjonto. E somosto zinis ókkol Allah ki gorí felaibo? Thík gorí felaibo. Cóbe Kodoror ratiya feresta ókkolor zibá ze daitto, ze zimmadar, Azrail aláihissalatu wassalam, endilla Jibrail aláihissalatu wassalam, ek ek feresta ókkolor hañsé ekkán ekkán amolnama foóñsai di felaibo, zimmadar hísabe tuáñra ham cúru goró. Moutor ferestare íbar átot tuli dibo, tuñí manúicor sáte mara cúru goró. Gosái dibo de Cóbe Kodoror din, kintu age note gorí felaibo de hoótte Cóbe Borator ratiya. E Allar nobi hoódde, ó duniyar musolman ól, e ratiya zodi añár bággo thík ódde óile, e ratiya zodi añí hodún rizik háiyum ek bosór foijjonto, iín zodi thík ódde óile añí hodún amolor mazé cámil óiyum, iín zodi thík ódde óile añí nosaine, onora nosone, añár amollán, añár thík gorágan, Allaye añár bággo thík gorédde, e dinor modde añí zodi ruza rakídde óile, Allah taala añár bággo thík gorár mazé añáre ehsánor nozore nosaibó né, subhánallah. Allah nohoibó né, ze bonda Muhammod Rofikul Islam, íbar bággor mazé tuñí idún lekó, en hobíccot zodi íbar ruzar hóborgán zodi Allar dorbarot foóñsedde óile, Allah zodi hoó, íba ruza rakér, macállah, bicí nekkar manúic, íbar rizikor modde cántir rizik, íbar háyator modde cántir háyat, íbar zindigir modde musibotoré córai di, íbar zindigir modde kúcir zindigi na lekí di félo, subhánallah. Allah en hoói no fare? Mane malikor zodi ki goijjón de óile, gulami goijjón de óile, búçor cómoi mazire mazi banaibar cómoi de, héd mazire héd mazi banaibar cómoi de, ciyarmanore ciyarman, membarore membar, ukkata sekretarire ukkata sekretari banaibar cómoi de, zibá bicí duñjil, hé, íba zodi kómota dai de óile, maziye íbar hotá zeén zeilla hoó, éilla no manibó? Kiyá? Mazilla bicí mehénnot goijjíl íba, ukkatalla bicí mehénnot goijjíl íba, sekretarilla bicí mehénnot goijjíl íba, sóbafotilla, ciyarman membarolla, montiri óibolla, MP óibolla zibá bicí mehénnot goijjé, íbar hotá, íba ek dóronor héd mazi ói zagói, sáid mazi ói zagói, íba no tákile íba ham salai zagói. Zane náki no za? Kiyá? Íbar ekkán obodan asé, íbaye íbare ehsáni goijjé dólla, bad baki subida beggín íbare di raikké. Yá yó, añára zodi ruza rakíyore, zikiror maddome, nofol ebadotor maddome zodi Allaré kúci rakí fari de óile, Allaye añár bággo thík goríbar cómoi de, Allah añáre muhábbotor nozore saiyóre, añár zindigigánore sámne ek bosórolla cántir, kúcir zindigi banai di no fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hoódde, añí sai, añár amolnama lekíbo de, ki hoóde, añár bággo thík goríbo de, e taríkkanor mazé, e rattánor mazé, añí keno ruza rakíyore Allar dorbaror mazé, ruza rakí hoiyóre, ruza raikké de bonda hísabe Allar dorbaror mazé añár amollán házira dit fari fán, etolla añí ruza rakí. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Cóbe Borat somporke hádis zodiyo zoif, kintu amolor layek hádis ín onuzai amol gorí gorí aiccé. Añárar akabirin hozorot ókkole, mufassirine keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ehóno hádis ín onuzai amol jari raikké, ehóno bandá no óiye, ehóno amol no goríbolla no hoó. Zetodin foijjonto añárar sóhi mufti, sóhi muhaddis sábe ijtimai hísabe manúic beggúnore dola gorí ijtimai hísabe yián aziya loi amol no goijjó ya, zedin bad dibo, edin añára bad di felaiyum incállah. Farim né incállah? Tóile e Cóbe Borat zodi honó manúic zodi fai de óile, bicéc gorí goto forcú dine mahfil, Kutufalongor modde ek zagat mahfil óiye, Cóbe Borat somporke añárar ahlul hok Deobondi ulama ekram ókkole tinnán amol dahái diye, iín abar Cóbe Borator mazé hámaha gorá foribó de noó, lazimi noó. Ki noó bái? Lazimi noó. Wajibiyo noó. Lazimi de wajibi hoilé uitará muckilot fori zagói. Hoóde iín hoçé asé, hon hádisot asé, en hoiyé hoóde nazuwa. Lazimi noó, wajibi noó, mustahabi hísabe. Cóbe borator mazé maincé ki gorí, bout ki gorí de, cóbe borator nomás hor rakát. Cóbe borator mazé kerat hone hone foré de huzur? Nomás hoilla gorí foré de? Cóbe borator honó dóijja nomás nái, cóbe borator honó dóijja kerat nái, cóbe borator honó dóijja endilla ki hoó de, especial zikir nái, cóbe borator honó dóijja endilla ruzaye nái, dóijja. Nofol ruza hísabe one Caban macór mazé rakíban, rakát tákiban. Cóbe borator mustokil honó dóijja ki nái, ebadot nái. Mustokil dóijja honó especial nomás nái. Só raháitta, fañs raháitta, tin raháitta, endilla bout zagar mazé añára fúnite dekír. Hás gorí zará Kadiriya torika loi asé, buijjó né? Tó hora sunni Kadiriya uggwá torika asé. Ciya ólor bútore asé, Pakistan ot kissú kissú asé, Hindustan ot kissú asé, alhamdulillah, Bangladec ot kissú asé, Arkanor zominor mazé ekebare no accíl, ek zagar mazé dui, ek zagar mazé dui ekzon accíl. Toi uggwá Kadiriya torika asé, Kadiriya silsila. Ítara cóbe borator nomás alada, cóbe borator ebadot alada, cóbe borator kúci alada, beggún alada alada, kintu alada nái. Hádisor modde cóbe borat bos hálas, kintu tinnán amol ekটু barai goríban. Tinnán amol ziyán añára háftar mazé ebbaró no gorí. Cúkkurbar din maadde babar kobor ziyarot gorónor hotá, kobor ziyarot goráile fozilotor hotá asé. Cúkkurbar dino no zaile, ki hoó de, bosór diya no zaile, e cóbe borator ratiya Allaré za hotá fúno buli hoór, edin ekká zodi koborstánot dahá zaire maadde babar kéyal uçé de óile, kolob zodi Allar mikká mutuwajjo de óile, Allaré ziyán hoór yían fúno de óile, yían zaire ekká hañdile bála no óibo? Lazimi noó, saiyó. Lazim wajib noó, ki hísabe? Nofol hísabe, mustahab hísabe. Arekkán amol dahá diyé de, e ratir modde beci beci nofol ebadot goríban. Nofol ebadot, nofol nomás. Salat tosbih nomás foriban. Salatul hajot. Iín mazé honó niyot, nawaitu an usalliya arba rakaatin salatit hajoti, iín kessú honó foribo de. Cúdu hoiban de, tiyai mone mone Allah dui rakát salatul hajot. Hajot fura óibolla dui rakát nomás foridde, yían mone mone hoiban de. Dhoóñr gorí hoódde no foribo. Allah ki óibolla? Hajot fura óibolla, hor rakát ki foridde? Dui rakát nofol nomás foridde. En hoó niyot bandi laiban. Mogorifor foriyó, ecár foijjonto fori fariban. Ecár foriyó, fojor foijjonto fori fariban. Zotokkón seherir somoi céc no, totokkón fora zaibo. Bicéc bábe hádisor modde Allah taala de samai duniyait aibo hoiyé, yián óilde mogorifor bel golonor for óite loiyóre ekebare fojoror bel uçá foijjonto. Tóile rat yiánor modde sura no háiban, biri no háiban, fan sabai sabai ere somoi nosto no goriban. Rat yiánor modde boure hosto no diba, mare hosto no diba, fuain hosto no diba, ador, maya, muhábbot deháiban. Yiánor modde one mosjid sári no diban, ebadot goriban. Cúdu mosjidot gora foribo ene hono corto no, górot gorit fariban, ofis adalotot gorit fariban, one zongolor bútore asón, ére zani bas bise ére gorit fariban. Ze hono zagar modde hoibe de Allah, e samai duniyar modde one asón buli Allah, gunagar bonda, añáttu ar gunagar ar kiyó nai, Allah, one ar gunar maf gori do. Allah bondar hát tuli sokor faní felaibar age bondar guná maf gori diba, alhamdulillah. Háttu hoto dhoilla zorurot ókkol asé, e nofol ebadot gori gori, nofol ebadot mani telawot goron, ino nofol ebadot. Ruza rakón, nofol ebadot. Sodka hairat goitte laiggón, nofol ebadot. Dawotor hotá hoite laiggón, nofol ebadot. Toblig goitte laiggón, nofol ebadot. Nomaz foitte hoite laiggón, nofol ebadot. Duanot boi táikke, tuáñra nomaz foitte aiyó na, uggwá awaz diyó, yiánor modde Allah nofol ebadotor sóob lekí diye, alhamdulillah. Tosbih, Kuran Kerimor telawot gorí no zainto laiggó, tosbih zofiba, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kúb dami dami zikir. Ín foriban, forat tákiban, 1 gónta forat tákiban. Ei zikiror fozilot kiyamotor maçor din dekí Allahr hoibo, "Ó Allah, añí ódin Cóbe Borator ratiya 1 gónta zikir goijjílam de, ar 1 gónta ken barái no goillám, hoiré ek din afsús faiban." Etolla e kimoti cómoi inor modde zikir goriban, boi boi 1 gónta, 1.5 gónta, 5 minit, 10 minit, zar zeddúr sombol, ar din zaire afsúsot fora no fore fán. Ibá abar aibó de agami bosór Allah toufik dile, ere bútore ar Cóbe Borat faitam no. Ei hísabe nofol zikir, nofol ebadot, nofol telawot, nofol nomaz, nofol sodka ókkol beci beci goriban. Ar ei dinor modde ruza rakiban. Nofol ruza, mustahabi ruza, hámaha raka forer noi. Tóile ruza ar nofol ebadot ar ki ze, erimma sodka, nofol sodka beci beci goriban, faille koborstán ziyarot goraiban, lazimi hísabe noi. Oinno din no zo hísabe zaibolla hoidde onore. Oinno din ete azi mazi za no za. Koborot félai diye giyé de bosór, 2 bosór, 3 bosór ói giyé. Ze maye onore honódin ek nozor, onor mikká sok nozor don sára, onore boro óito no de, onor fottí kodome kodome maadde babar nozor accíl. E ma de babare koborostánot félai diyé ítiloi, 3 din foijjonto aramiyotot accíl, erfore ítiloi ar honó hóbor nái. Kintu za biccót mobaile sa, boro awaz di gano fúne, kintu za biccót maiyafuain dile hotá hoó, kintu za biccót galaliye gore, kintu za biccót mazé beggún gore gunar ham. Toi yián kiyólla no óiye de, háre afsós. Añár ma to añáre honódin endilla gorí félai no raké. Endilla ma de babare kiyólla añí endilla hostot félai diyóre, uggúa sura Fatiha kiyólla no forir, uggúa Kul Huwallah Córif kiyólla no forir, en hoiyóre ekdin onottú afsós há foribó. Etolla e Cóbe Borat upolokké especial honó nomaz, especial honó dóijja ebadot nái. One sailé nofol ruza rakít faron, sailé nofol ebadot gorít faron, nofol sodka, nofol nomaz forít faron, telawot gorít faron, sailé one kobor ziyarot gorait fariban, osubida nái, guná no óibo. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore, maiyafua morotfua beggúnore Cóbe Borator ratiyar fozilot buzíyore, añára beggúnore nofol nomaz, nofol ebadot, nofol ruza, nofol nomaz, nofol sodka, ar ruza, ar ratiya koborostan faile ziyarot, endilla dami ebadot ókkol gorí duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. حضور آپ کے دربار میں عرض گزارش ہے کہ بھائی کے بارے میں بیان کر کے ہمارے لیے بہت بہت فضیلت ہوگا، مفید ہوگا۔ آپ کا بہت احسان ہوگا۔ علم مرد اور علم عورت کے لیے کتنا فرض ہے؟ Eçé ekkán hotá hoiyí onorar sámne. Tará zeddúr lekí faijjó, eddúr lekí diya. Besakinar somporke masail boyan goittó óiye de, besakinar iín óilde masail. Bai asé, bai bout dhoilla asé duniyar zominor modde. Kitabul Buyu hoiyóre uggúa part asé, oddái asé kitabor mazé. Zedún fotuwar kitab asé, somosto fotuwar kitabor mazé Kitabul Buyu hoiyóre cobdo ainné. Manúic besakinar maddome dúkai dit fare, besakinar maddom diyóre manúic duniyar zominor mazé nekkar bonit fare. Bout fan biyari. Fan besi besi mazé fan dhoóñr dhoóñr hottú diye, guragín hontú diye, tolottú diye. هذا خداع من الخداع. Dúka or bútore ek kisimma dúka. Besakina goríbar somot de faní miyai don, fúana jinícor mazé. Faní miyai dile, ek fawa faní miyai di dile, tóile onor 10 kezi samanor mazé ek fawa baijjé. Faní bizai diyóre beser, bála maincór dhíke boite ki íba matá mazé thíkka aró lamba gorí matát diye. Faille aró tobuligi, aró faní moulovi sáb asé, eçé besakinar mazé. Dhaktor ó asé. E bosór faní miyai di félai bas. Badam bese duwa badam. Lamba, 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 ízat diye badam mazé ottú, ottú aní di. Cúndor gorí girai di. Tái bazarottu bañdí de badam dosé. Ottú dekí dile sai diye. Barbar entú kusari de, entú ke dor. Entú ottú de na, hodo entú dile to sur bairi de. Mane daháite dekí de badam mo dhoóñr dahá zar, kintu kusari de de, dudoilla badam asé, hodoilla. Uggúa óile taza badam, edin íze íde, ar uggúa óile goda haillar, íze íde badam táki duinuwa misrito gorí, to kusari kusari de. Fiyazu bese de no, garit uçí de, fiyazu, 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 gorom fiyazu, gorom fiyazu, dóri saile ebbe borof dhíke thamdha. Saya duha hoçot de. Fiyazu bese de, de diya. Misti boro, misti boro, misti boro, misti boro, Sirangottu aibár somot garir misti boro, kezi mafai misti boro, misti boro diye, gari toratori soli zar goi, ehón loddi bái bala dórile, toratori dórile bala, ibá besakina kúb cúndor ibá. Itara duñri duñri bese, gari solat asé, duñri duñri, misti boro duainne giya, driver hoddé aijja no lamos tui. Kebol óilam ki, ita háica de hoñsolla gal din ar. Hoi de ki boro? Misti boro. Hada khida. Islam dormor modde duhare kobul no gore honodin. Besakinar modde duha. Kúb hóraf bábe duha. Ar uggúa manúice besakina goríbar somot de hodai hodai kosom há. Iín fásiki alamot en hoi, bodkariyotor alamot en hoi. Allar kosom gorí de añí eto tiya di kinni diya. Ó meçir uore boi hoidde añí eto tiya di kinni diya. Kintu eto tiya di no kine. Ar besakina gorédde prai manúic, ítara ekkán abar sárt banailo. Zeto tiya beci, zeto tiya kinne, eto tiya no. Ítarar kompiyutarottu ekkán bair gorí yíanor kina hoto tiya sóiya. Dhakattu kina eto tiya yían. Ehón zibá kinte giyé íba yían dekí, ó mara no kira, ítarar asól kina zodi idún ódde óile, ehón añí idún saidam bekoippá no ónne. Sil maijjé, mohór maijjé, hagos yían táke, prai duinnattún. Yían hono asól duinna diyé de noó. Íba ekkán especial banaiyóre duanor ekkán rate bógare raikké de manúicor dil tosolli dibálla. Yían zodi asól duanor rate no ódde óile, tuñí kompiyutarottu banaiyóre duinna diyé bangori rate yían dahái dahái mal beso, hada khida. Yían ekkán Islam dormor duha. E duha besakina yían honodin kobul no gore. Otoco ze besakinar maddome Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi ól, cóhid ól, Sahábaye keram ókkol, endilla dami dami nekkar manúic ókkolor fúañre hácor óibo. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Amanotdar bebsayi, sóccai bebsayi. Ítarare Allah taala nobir fúañre, cóhid ókkolor fúañre, sahábaye keram ókkolor fúañre hácor goribo, alhamdulillah. Ar zodi fanor bira bira, fan dhoóñr gottu dódde óile, e bebsayi yían ibáre jahannamot loi zaibo. Fúana jinisot faní miyai di beiccé, jahannamot zaibo ar. Gúriya foribo hámaha. Gúri no aibar honó suzuk nai. Allah honó dháto rahmotor nozore sai maf goille goródde. E bebsa goittó saile ehón zodi uggwá maincóre hoón, "Huzur, endilla gorí bebsa goittó saile bori gorí górot gola goríyo." Asóle yián hotá sóiyi. Sóttikaror bebsa zodi ehón bazarot goittó só, bettú gola goríyo. Bebsayi ibáre honó ham no dibo. Mani bazar gán cúru óite lói céc foijjonto dúkar sistem óiye. Etolla baziyan, bái somporke ziyán boyan goittó hoiyé, eçé hon dóronor bái yián zehétu no hoó, aññí onoráre mojma hísabe hoói di, besa kinaye dúkare kobul no goré, besa kinaye amanotdari sóccaire kobul goré, amanotdari sóccai endilla besa kinaye ekebare nobir fúañre hácor goré, ar bad baki zodi bebsa ódde óile, hade zara asé, zará dúhabaz asé, ítarare jahannamor nisor tobkar mazé tarálla kissúkkon cómoir entezar óibo jahanname. Waidá, Kuráne Kerimor modde asé, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار" asé. Munafikor forisoy diyé de, hoto munafik hará hoó. Munafik hoó de zibá dúha de maincóre. E ki de? Dúha de. To munafikor dorja zodi في الدرك الأسفل من النار ódde óile, jahannamor nisor tobkat ódde óile, to munafikor tarif zodi dúhabaz di goijjé de óile, to dúhabazor tobka eçé no óibo né? Allah añára beggúnore besa kinar mazé dúhattún hefazot formok, amin hoón. Ar morotfuain ar maiyafuainde elóm hásil goríbolla foroz ki ki ekkán hotá hoiya. Elóm mord aur aurat ke liye ketna foroz hai. Tar mani maiyafuaindólla ar morotfuaindólla elóm hásil goríbolla hoán foroz, yían buzá zar intún. Arekkán buzít faridde maiyafuain edde morotfuaindór daimi foroz otóba foroz hoán asé, yían buzá zar. Duniyan hoitó zon daimi foroz somporke tobligi wala añáráre prai cómoi boyan goré. Musolman ókkolottu daimi hoán foroz asé, beggún mili 30cán foroz boyan goijjé kitab wala, uggwá musolmanottú 30cán foroz asé. Ín añára tobligor mazé hoói dóre dehá za. Ar daimi foroz somporkiyó añára sob cómoi boyan formai, aññí ekká no zair. Ar elóm hásil goríbolla hondilla hondilla elóm hásil gora foré, yián zodi onora baiththát buzí son, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuar uore eddúr elóm hásil gorónnan foroz, zeddúr elóm diyóre íba Allaré sinít fare. Haré sinít fare? Allaré sinít fare de eddúr elóm hásil gorónnan fottí uggwá maiyafua morotfuar uore foroz. Ortát íba duniyar zominor mazé imandar boniyóre tákibolla, nekkar boni tákibolla, Allaré siniyóre duniyar zominor mazé zibon haçaibolla zeddúr elómor zorurot asé, eddúr foillé ói zaiboi. Guñça mufti sáb on, muháddis sáb on, ki hoó de, Kuran guñça háfez mukhosto gorón, iín honó foroz noó. Somazor mazé ekzon tákile ham ói giyói. Somazor mazé ekzon mufti, ekzon muháddis tákileyó, zarár hotár uore manúice etekad rakí kontrol tákit fare, endilla ekzon tákile ói zargói. Ar bad baki ín ete nofol hísabe, mustahab hísabe ódde. Eén noó de, hámaha, e farar 10cwá fua, 20wá fua, 30wá fua háfez ówa foribó, 30wá mufti ówa foribó, 30wá muháddis ówa foribó, eén honó corto noó. Eddúr elóm hásil goríba, zeddúr elóm diyóre tuñí Allaré sinít faro, لمعرفة الله, Allaré siníbolla sóhojogita bonibó, eddúr elóm hásil gorónnan fottí uggwáre foroz, ar bad baki gín elóm mufti or, muháddis or, ki hoó de, háfez Kuran, kamel háfez or, iín honó honó cómoi wajibi dorojat foré, honó honó cómoi mustahabi dorojat foré, honó honó cómoi nofoli dorojat foré. Endilla fottí uggwá somazor mazé etuwa háfez, etuwa mufti, etuwa alem táka foribó, endilla honó foroz noó. Bad baki ar zodi fetnattú basi faredde óile, maiyafuainde alem bononor ejazot asé. Kiyottú basi faredde óile? Fetnattú zodi basi faredde óile, cóitanor fetna, zuan ókkolor fetnattú zodi basi faredde óile, maiyafuainde modorasat zaiyóre alema bononor ejazot asé. Ar zodi fetna ówan lager, añçi de beccún maincé íbar mikká sai saiyóre mon bóra kúci ó, añçi de beccún mazé íbar ikká sai saiyóre góror mazé bát háibar thaim foórai féla. Añçi de beccún mazé íbar entezarot boi táki tákite íba hoóikka añçe de hon rasta bái añçe keéngorí añçer yían saite saite tomtomor mazé ucá thá. Endilla ódde óile, endilla maiyafuaindottún elóm hásil goittó no zaiyóre góror mazé zeddúr fare eddúr Allaré sini kinibolla zeddúr elóm dorkar asé, iddúr elóm hásil gorí górot mazé boi tákon nan bicí zorurot. Zodi ki no táke de óile, sefti, hefazotor zaga no táke de óile, zodi endilla madrasa kúille, mohila madrasa, zeçé tarár forda lon, hé, thík rakít faribó, ulamaye keram ókkole endilla rastar bebosta goijjé, zaibolla zagar bebosta goijjé, eçé foráibolla endilla, maiyafuain diyóre foráibolla endilla rasta, susto rasta ektiyar goijjé, gunáttu asé de endilla zodi madrasa toiyar goijjé de óile, tóile endilla zagat zaiyóre elóm tolob gorónor ejazot asé maiyafuaindólla. Ar bad baki zodi gunáttu basi no faribí de óile, góror mazé ki hoó de só nombor gán mukosto goríyore, Kuran ekka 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 fori de, maye foráiye, to bafe foráiye, otóba sóñço zaite moktob mazé huzure foráiye, íddur óile zotosto óibo, gunáttu basi no fare de óile. Ar gunáttu basi fare de óile fari faribá. Ebar onora zano, onora ze fañçi beci somoi hozone saá no saá, hone thainto saá no saár, hone cúndoijje saá, hozon tomtomot uze thár, hozon góror mazé fiça hár, hozon bouwor galali fúner, hozon ki hoó de uwaiccá boi táker, onor zer folla, ín zodi onottú zana táke de óile, one gunáttu basar de yían torika táke de óile foráiban, ar gunáttu no basibó, kiyamotor maçor din baforé yó dóribo, en hoót, éinlla ofán lage de óile, tóile góror mazé boi rakán nan bout betor óibo. Allah añára beggúnore aijja duiyan ekkán hotábattá hoó giyé fozilot somporke, e fozilot onuzayi amol goríbolla Allah taala añára beggúnore toufik nosib formon. Ji. Foroz namazor for ekkán duar hotá hoiyé, bondo gorí fariban. Ini ar agor uththé asé. Foroz namaz somporke duar. Ziba munazat goré, ibar somporke Bangladecor mazé hoón madrasa asé boro boro, Fotiya madrasa, Háthazari madrasa. Hoón madrasa bái? Duiyan madrasa. Ín ekkánottún ekkán boro boro Baharul Ulum hoilé sole. Añára Fotiyar farek abar. Toh Fotiya madrasar alem óileyo ebong Háthazari madrasar alem óileyo ek ekzon ek ek madrasat forer. Háthazari ola baadal fojor hát tuli munazat gorónore ki no goré? Kobul no goré. Fotiya madrasar mazé munazat gorónore ki goré? Kobul goré. Tóile dui madrasar mazé zehetu yían diniyan hókkani madrasa, boro boro madrasa ziyánore añára dolil banai, endilla duiyan madrasar mazé ek madrasaye kobul goré, ar ek madrasaye kobul no gorár mani ekkán jinis añára buzí farir de, tóile yían loiyóre hoziya di no faribó, goittó mone hoilé goríbo, goittó mone no goilé no goríbo. Buzón né Allah? Boro boro duiyan madrasa, ziín koumi madrasar thúni hoilé sole, dolil hoilé sole, Bangladecor zominolla, Ummul Madares, iín zodi ek madrasar mazé ekkán endilla hoó, ek madrasa endilla hoó, tóile buzír de ki, e duniyar mazé hálka asé malla, goillé faribó, no goillé faribó. Ar zodi aññí no faribán hoóidde óile, tóile Fotiya madrasar inkar goijjí fanor. Faribán hoóidde óile, ki hoó de? Háthazari madrasar inkar goijjí fanor. Tálla faribó no hoiyó né, no faribó no hoiyó né, zattú mone hoó te goríbo, goródde óile bandá no dibo, no goródde óile noká gorór, en no hoilé bos furi, halas. Buzón né Allah? Iín añára bout buzíyore, iín loi research gorí hotá hoóidde. Fotiya madrasar fokihul millat mufti Ahmadullah sáb huzur rahmatullahi alaihi, añárar ustad, Buhári Córif huzurttú foijjí añára. Huzur mustakil kitab leikké. Baadal fojor, baadal faraez, foroz namazor fore munazat gorónor sabit diyore dolil diye. Bout boro uggwá mufti sáb. Munazat gorónnan asé en hoiyé diya. Abar Háthazari ola hoódde munazat gorónnan nái. Te Foidullah sáb rahmatullahi alaihir kitab mazé leká asé, fotuwar kitabot leká asé, baadal faraez, foroz namazor fore ki nái? Hát tuli munazat nái. Ehón itará kissú dolil diye, itará kissú dolil diye. E duno dolilor ektelafor mazkáne añárar ek mufti sáb eto cúndor gorí somadan de aijjó monot táki diye. Hoódde dui madrasa eto dui dhoilla hoór. Ebbere no foijjó man hoilé to aññí Fotiya no mani. Ar ebbere goijjó man hoilé to Háthazari no mani, endilla ói zargói. Etolla yiántu buzídde munazat yián lazimi noó, honíkkattú zodi mone hoódde óile hádisor modde asé, baadal fajri muttasilan, baadal faraizi muttasilan, foroz namazor muttasil zodi Allar hañsé dua gorédde óile, Allah dua yiánore ki no goré? Ferot no goré. Tóile zorurot asé de gorédde buzíri. Imam sábottu zorurot asé, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." En hoiye, imam sábottu zorurot asé de buzíri, zorurot sára manúic asé né ehón? Guná sára manúic asé né? Imam sábe guná maf saiyé, onottú mone hoilé one guná maf saiban. En no ze imam sábottu hámaha gora foribo. E musolliyan keram ókkol, aññí hát tulile tuñí abar tosbih ká zafo, tuñí ká hát no tulo. En hoiyóre imam sábe fore fore hát tulibolla ki gorí no faribo? Baiddo gorí no faribo, bolazori gorí no faribo. Abar imam sábore hámaha tula foribo, eno hoi no fariba. No tulodde óile tula foribo en hoi no fariba. Abar no tulodde óile galali gorí no fariba. Tullidde óile galali gorí no fariba. Zattú mone hoó te goribo munazat, yiánolla bandá dedde óile tohón somosya aiyedde. Zattú mone hoó te goribo, mone no goredde no goribo. Iín mustahabi amol, abar ki amol? Mustahabi amol mani sádinota asé. Ki asé? Mustahabi amolor mazé mone hoilé goríbo, mone no hoilé, ere bañdá bañdí nái. Mustahabi amol honikka goródde óile enga gorór uçó en hoi no faribó, no goródde óile noká gorór uçó en hoibar odikar nái. Mustahabi amol zattú mone hoó te amol goríyore fozilot baraibó de. Tóile sutorang nomaz onorar imam sáb, Añçádarir imam sáb óile no gorít fare, ocubida nái, one yó no goró, guná no óibo. Yián to lazem noó. Ar Fodiyar imam sáb, Fodiyattú fori aiccé, ítara gorér, goró, goillé goró, goitté mone hoilé, ar goillé guná no óibo. Yiánor somadan ikká baiththát, hoziya no diban yián loi. Hono imam sábe no gorér, ere bañdá no diban. Kintu en óile somosya. No gorér, no gorér, oinno ki gorédde ítara hotá etek lagai lagai mimborot boi boi hoó, hoçé bái, edin endilla hoçé asé en hoó, mockil furiya, yián dóiti loi re. Ar boi hoibo, añí goijjí, no gorér hoddé hoçé asé, yián Añçádaridde Fodiya madrasa bazi giyói niya. Tóile iín bad di, goródde sa. Ei sob boro boro ziín koumi madrasa ól asé, somosto koumi madrasar koumi alem ól, Diyobondi ulamaye keram ókkol beggún ekmot, ettefak, ettehad. Hádis zodi zoif óiye óile, amol gorónor kabel óiye óile, e hádisottu zodi fozaile elom bair goijjé óile, e fozaile elom onuzai zodi honikka amol gorédde óile, ibáre bañdá dedde óile, ibá taassufi sára ar kessú noó. Taassufi buzó né? Taassufi. Taassufi mani baiththá hotá. Ítara uggwá mastor óiye, ar ítarar mastor no buli mastor ibá dei no fare. Ítara uggwá moloi sáb óiye, ar ítarar mazé moloi sáb no de, moloi sáb no de, ine ítara moloi sáb dei no fare. Ítara uggwá imamoti gorér, hótibgiri gorér, ar uggwár mazé furi gas, gas sam furi sai óiye goi, rastar mazé tiyai tiyai cúdu manúcor bonnai goré de. Taassufi. Taassufir aró bout dhoilla torika ókkol asé. Ek ekzon ek ek torika loi elom hásil goijjé. Kiyó Ingilic torika loiyóre Ingrizi hásil goijjé, kiyó Bangla torika loi Bangla elom hásil goijjé, kiyó Arobi torika loi Arobi elom hásil goijjé, Diyobondi nesab loiyóre Diyobondi nesabor foraleká hásil goijjé, ar kiyó Madani nesabor elom hásil goijjé. Madani nesabor elom hásil goijjé de ibá Diyobondi ulamaye keram ókkol, ítarar loi taassufi goré, iín hoçé faiye, endilla amol iín hoçé faiye, sáñçe. Ar zará Diyobondi ulamaye keram ókkol Diyobondi elom hásil goijjé, ítarar bútore yó kissú manúic endilla asé, abar beggún gom hoóidde no. Zará Madani nesabor elom hásil goijjé, ítarar elomor foti kissú kissú manúic ókkolottu híngsa asé. Ek ekzonor ek ek elom diyóre, íbar elom di arek zonoré no sinon, arek zonoré no gonon. Íbar elom yián loiyóre arek zonoré niso félai dibolla cesta goron. Iínor bútore kissú taassufi fa za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Diyobondi ulamaye keram houk ba sorkari ulamaye keram houk, íba ze honó forzaye zodi íbar bútore dini elom táke de óile, ekzon arekzonoré híngsa gorí hotá hoónor layek torika pitibir zominor modde honíkkare no de Allah taala. Híngsa yián beci háraf jinis. Híngsaye manúicoré emon báfe zalai félaibo, emon báfe dóngco goríbo, zendilla boroi gas ebong gula dóre de gasor mazé forulla hoó de, in lota in zodi berat de óile, gas íbar mazé zeno hoyek bosór céce íba ar gas no táke, ar dhoilla uggwá gas ói zagói. Íba tar gula no dóre. Lakori oin dórai dile zendilla gas yián sái ói zagói, yián furi zagói, sái ói zagói, hoila boni abar sái bone. Yá yó honó manúicor bútore zodi honó ahlul elm, elóm nai de ítara tó híngsa no goré, ítara kiloi híngsa goríbo? Zibar bútore elóm nai, íba híngsa no goré. Elómdaror bútore híngsa. Alem alemoré, mastor mastororé, dhaktor dhaktororé, injiniyar injiniyaroré. Honó kiyóttu zodi híngsa táke de óile, híngsa yián loi manúic yián eddin endilla zoli zaibo, manúic íba eddin endilla gorí zoli uçíbo. Céc prante zaiyóre lakori zoli giyé de yián zeno abar zala no za, abar dóra dile no dóre. Yá yó endilla duniyar zominor modde soillíl de manúic abar solaitó saile no solibo de endilla boni zaibo. Ek somoi íbare maincé beci muhábbot goittó, íbar fisé nomás foribólla, íbar boyan fúnibolla, waz fúnibolla, íbar kontho fúnibolla, kerat fúnibolla, íbar hátor leká saibólla, íbar emon zuggota Allah diyé, íbar fisé fisé manúic añçito. Somoi uggwá en aibo, maincé fatiya goráibolla no dhaibo tuáñr, fatiya goráibolla dhaibo. Tóile hásode manúicoré dóngcor fóñtot liza torokki honódin óito no dibo. Yá yó elmi zogotor modde ulamaye keram ókkolor bútore Kissú alem ulama, kissú dhaktor mastor, kissú injiniyar, kissú giyanola manúic endilla asé, zibár elóm diyóre ar zonoré no siner, zibár elómor gotgodanir harone ar zonor elóm yián elóm buli mone no tare. Abar feçor bútore bát no za. Feçor bútore bát no za. Allaye ek ek zonoré ek ek malaka diyé, ek ek zuggota diyé. Fottíek zuggota diyóre manúic duniyar zominot sricthi no goré Allah taala. Kiyór gola cúndor, waz hoi no zane. Abar kiyór gola nai, waz cúndor. Kiyór bútore elóm asé, tíaiyóre duiyór hotá hoi no fare. Ar kiyór bútore tíaiyóre gotgodafán hotá hoitó fare 3 gónta, 4 gónta. Kintu ki cúndor gorí iyóre sonodon, motonon, rewayeton uggúa hádis hoi dile hádis hoi no faribó. Kintu hotá hoó dile ebbere din zaibói, rait zaibói, samaidar din ottu fore zaibói. Ek ek zonoré ek ek dhoilla torika loi zuggota diyé. Elómo gotgodar, holom dóra dile kurai añçi fán ói zagói. Asé né náki nai endilla? Elómdar, kúb elómdar, kintu holom dóri no zane. Abar uggúa holom dóri zane, ítar art gorá zikile maincóttu sai táki dóu no. Ingilic leká, Barmic leká, Urdu leká, Farsi leká, Arobi leká, dekíle maincóttu sai táki dóu no. Kintu íba cúndor gorí muk diyóre diyan fonná foraito saile, moktobot no haçe, imamotit no haçe, hétabot no haçe, madrasat no haçe, kintu holom dile íbare kateb sáb hoiyóre nam de félai, ketabot dile holomor matát no dile dami bone. Ek ek zonoré Allah taala ek ek malaka, ek ek zuggota, ek ek cókti di Allah duniyar zominor mazé cúndoijjo diyé. Etollá Allaye zaré ze torika diyé, torika yián loiyóre, zeddúr diyé eddúr loiyóre, ekhlasor niyote hédmot goron. Ar yián loiyóre ar zonoré no sinon, yiánor nam taassufi. Etollá añárar somazor modde, decót bidecót, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis somporke emon kissú kotukti goríye manúic ókkol toiyar ói giyói. Behóde íba zoif hádis, íba motin amol gorá no zaibó. Zindigi bosór amol gorí gorí aiccé, muhaddes sáb, mufti sáb, boro boro mufassirine keram ókkol amol yián cíkka di di aiccé. Ehón notun notun añára kissú en manúic bair ói giyói, hóde íba sóiyi hádis nái, íba maintam no, íba bad, añárar baddadaye etodin añárare jahannamor rasta dahái diye, hóde íba mana no zaibó. Endilla hono hoiye bair óiye náki no? Ehón añárar ekkán cúro gorí procno, ekkán sual óilde, age zará añárar baddada ókkol, mufti muhaddis ókkol, buzurgiyane keram ókkol Diyobondor farek, Añçazarir farek, Fotiyar farek, ziín añára mufti buli hoi, muhaddis buli hoi, mufassir buli hoi, zará Rosulor uore añárar mosóid modorasa soli aiccé, efzahana soli aiccé, boro edara, boro modorasa soli aiccé. Amolnama zodi bák goródde óile tarár amolnama ar añárar amolnama, ítarar amol zodi ek fallattú de, añárar ehón ziínor maincóre mufti hoór, muhaddis hoór, alem hoór, iín zodi 30 zonor amol zodi ek fallattú de, agor uggúa mufti muhaddis, zibár suk diyóre honodin aññí edde onor dhíkka naformanir guná no goré, zibár han di aññí edde onor dhíkka zenar hotá no fúne, zibár gal diyóre hárami jinis aññí edde onor dhíkka 24 gónta hárami jinis feçor bútore no golai, zará manúicor gibot no goré, cekayot no goré, zará suk diyóre dhoóñr mobail no deké, endilla uggúa boro alem, boro muftir amolnamar ídun soman añárar 10 zonor amol honodin fúa no óibo? Ehón ziínore onora añára boro alem hoóir, mufti hoóir, muhaddis hoóir, añára to mobail sailé gúm zai no farir, añára mobail sailé din haçai no fari, añára to mobailor mikká nozor no zailé bát feçot no za. Añára to fottí din gibotor hotá, cekayotor hotá hanot no golilé edin gom no lage, ocánti ocánti lage. Adot boni giyé, uggúa manúic accíl de, fottí din murat zaito. Murat zaiyóre íbar hañdor mazé dargór tara no uçíle íbattú gom no lage. Góror dhahór uggúa maincór kahiní boyan gorí di. Sói. Íbar hañdor mazé fottí din dargór tara ba no uçíle bañcór tara, íbattú bóle ocánti lage, gas issiya. Ar eddin faça ekkán hañdóle fara agagura berar. Morisor faça nái? Morisor faça hañdót loi fara agagura berar. Maincé hoódde ki, tui fool ói giyós goi né? Hoódde gas issiya de. Gas issiya de, fottí din murat za, aziya murat no za de. Fiçór mazé dargór tara no uçé de, dargór bar no uçé de. Gas issiya ni zaibólla sat faça loiyóre hañdót loi berar. Toi endilla kissú manúic to adot boni zagói. Aññí edde onor haniyan diyóre manúicor gibotor hotá, cekayetor hotá, itar bonnai hotá, itar bonnai hotá, dine hompokké ba ekkán duiyán óite loiyóre 10cán foijjonto no fúni de óile manúic íba rait 12ta foijjonto górot no za. Uçó, tui kiyá boi táikkos? Ó, fálanolla boiccí de. Tui kiyá boi táikkos? Fálana aibó hoi boiccí de. En goitté goitté 12ta bazilé tas kélai, hénderet kélai, hé, ki hoó de, suñça tani, fan tani, fan hái. Endilla goitté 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 manúicor gibot cekayet goitté goitté 12ta bazilé ó hanor mazé ekkán adot boni giyé de, yián furai de aste gorí górot za. Tóile añárar hanó hefazot nái, añárar sokó hefazot nái, añárar háto hefazot nái, añárar akól, breinó hefazot nái, añárar buddíyo hefazot nái, holomor matainno hefazot nái, córom zagayo hefazot nái, théngo hefazot nái, galo hefazot nái, feçó hefazot nái, honó kissú hefazot nái. Ehón aiyóre añár sokór pawar beci ói giyé de, hoó de ibá mone hoó de amol gorá no zaibo, ibá zoif hádis, ibá amol gorá zaito no, añáráre ziín hoiyé, íine jahannamor rasta deháiye, beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Kintu e hotágan kiyal no goródde. Tuñí zeilani foraleká goríba goró, tuñí Modina Córif foillé goró, Mokka Córif foraleká goillé goró, ar Diyubondi modorasat foraleká goillé goró, Madani nesab modorasar mazé foraleká goillé goró, kintu